ဆွေများအလာဟုတပတ်ချမ်းခဲ့တဲ့ပြင်စောကာရ26ဘုံရဲ့85ပါသောစိတ်တွေဆောင်ရွက်တဲ့ဇနကကိစ္စဒီကိစ္စလေးကိုကျမတို့အခုပူဇော်မှာပါအဲ့တော့ဒါလေးကိုမပြောခင်เนาะပြီးခဲ့တဲ့ပိုင်းတော့ရုပ်ပါမှာဟာလာရူပသမုဋ္ဌာန်တော့ကံစိတ်ဥရုအဟာရဆိုတဲ့ဟလာ၄ပါးပြီးသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီရူပသမုဋ္ဌာန်နေကဒုတိယအကွက်ဖြစ်တဲ့စိတ်မှာအဲ့ဒီစိတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်အရူပဝိဘက်၄ဒွေပင်စဝိညာဉ်30အဲ့တော့အဲ့ဒီ30တို့စိတ်ပေါင်း89ပါးတဲ့ကနေပြီးတော့ပယ်လိုက်လို့ရှိရင်ဟလာဒီမှာဟိုမှာမတွေ့ရတဲ့အခါမှာဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ရဲ့စာအုပ်ကလေးထဲမှာကြည့်ထားပါတော့เนาะအဲ့တော့ဒွေပင်အရူပဝိဘက်၄ဒွေပင်စာဝိညာဉ်30ဆိုတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားလဲ14ပါအဲ့ဒီ14ပါကိုစိတ်89ပါးတည်းရနေပြီးတော့ပယ်လိုက်လို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ကျန်ပါလဲရှင်အဲ့တော့85ပါဟဲ့လားပင်စောကာရ26ဘုံရဲ့85ပါတော့စိတ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒီဒီဇရားွက်ဒီဇရားွက်၄ွက်ထဲမှာပါနေတဲ့ဒီဒုတိယွက်ထရားစိတ်ဇရားွက်ထဲမှာပါနေတဲ့ဟလာအရူဒူပဟလာ85ပါကျင်းဆိုတဲ့ဒီဒီစိတ်ကလေးဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဒီအဲ့ဒီစိတ်ထဲမှာဒီ85ပါဆိုတဲ့ဘယ်စိတ်တွေလဲဆိုရင်အရူပဝိဘက်၄ဒွေပင်စဝိညာဉ်30 14ပါကျင်းထားတဲ့14ပါကျင်းဆိုတော့89တွေက14ပါကျင်းတော့အဲ85ပါတော့စိတ်အဲ့တော့85ပါသောစိတ်ဆိုတော့85ပါသောစိတ်တို့စောင်ရွက်သောကိစ္စဇနကသင်္ကဟဒီဟာလေးကိုစပြီးကျွန်မတို့ပူဇော်มาဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကဒီဘက်မှာဟဲ့လားဒီမှာယုံနဲ့တကွဆိုတော့ဒီရှေ့လေးမှာစိတ်တစားဆိုတာလေးကိုရေးထားပြပါစိတ်တစားယုံနဲ့တကွတပါသောကိစ္စကိုစောင်ရွက်ကြသောစိတ်များအဲ့တော့ဆရာတော်ဘုရားကြီးကနေပြီးတော့ဒီစောင်ရွက်တဲ့စိတ်တွေကိုဒီဘက်ချမ်းမှာခွဲချမ်းစိတ်ဖြာပြထားပြီးတော့ဒီဘက်မှာကြတော့သူတို့ရဲ့ရုပ်သက်သက်ဆောင်ရွက်တဲ့ကိစ္စတွေရုပ်သက်သက်ဣရိယာပုတ်၄ပါးကိုထောက်ပံကာယဝိညာဉ်ဝစီဝိညာဉ်ပုရုဇဉ်ပြုံးရယ်တိခ္ပြုံးရယ်ဖယံဖယားယဟန္တာပြုံးရယ်ငိုကြညီးတွားကြဘာကိုမျှမဖြစ်စေဆိုဘောင်းကိစ္စဘောင်းဆိုပြီးတော့ဒီဘက်မှာကိစ္စတွေကိုဟလာအလွာသုံးလွာနဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးကရေးပြထားတာကိုအဲ့ဒါအဲ့တော့ကျမတို့ဒီနေ့စပြီးတော့ဒီဇာတ်ကိုစပြီးတော့ပူဇော်အဲ့တော့မနောဓာတ်သုံးတရားယုံ7ရူပဝိဘက်5ပေါင်း19ပါးသောစိတ်တို့သည်စိတ်တစားရုပ်သက်သက်ကိုဖြစ်စေ၏ပြန်ပူဇော်ပြပါမယ်ရှင်မနောဓာတ်သုံးတရားယုံ7ရူပဝိဘက်5ပေါင်း19ပါသောစိတ်တို့သည်စိတ်တစားရုပ်သက်သက်ကိုဖြစ်စေ၏ပူဇော်လို့ရပါမလားရှင်ကျမနဲ့အတူပူဇော်ကြည့်အောင်ပါရှင်မနောဓာတ်သုံးတရားယုံ7ရူပဝိဘက်5ပေါင်း19ပါသောစိတ်တို့သည်စိတ်တစားရုပ်သက်သက်ကိုဖြစ်စေ၏ပြန်ပြီးတော့ပူဇော်ကြည့်ပါအောင်ရှင်စိတ်တစားရုပ်သက်သက်ကိုဖြစ်စေ၏เนาะရပါတယ်เนาะအခုနောက်တစ်ချောင်းကိုတက်ပါမယ်အဘိညာဉ်တွေးကျင်သောအပနာဇော26ပါးသည်ယုံဣရိယာပုတ်4ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခန့်စေ၏ဒီမှာဣရိယာပုတ်4ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခန့်စေသည်ဒီမှာနဲ့အတူပူဇော်ကြည့်အောင်ပါရှင်အဘိညာဉ်တွေးကျင်သောအပနာဇော26ပါးသည်ယုံကျွန်မပြန်ပြီးတော့ပူဇော်ပြပါမယ်ရှင်အဘိညာဉ်တွေးကျင်သောအပနာဇော26ပါးသည်ယုံဣရိယာပုတ်4ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခန့်စေသည်ကျွန်မနဲ့အတူပူဇော်ကြည့်အောင်ပါရှင်အဘိညာဉ်တွေးကျင်သောအပနာဇော26ပါးသည်
ယောဣရိယာပုတ်၄ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခံ့စေသည်ဓမ္မမိတ်ဆွေပဲပူဇော်ကြည့်ပါအောင်ရှင် ပါပြီပထမတော့ကတော့စိတ်တစယုတ်လို့ဆိုတယ်နောက်ကြတော့ယုတ်ပဲဒီမှာတို့ပူဇော်မှာเนาะယုတ်ရဲ့ဣရိယာပုတ်၄ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခံ့စေသည်နောက်တကြောင်တပတ်မယ်မနောဒွာရာဝဇန်တိကာမဇောနှစ်ဆက်ကိုအဘိညာဉ်တွေပေါင်း၃၂ပါးသောစိတ်တို့သည်ယုတ်ဣရိယာပုတ်ဒီကြတော့ဣရိယာပုတ်ပဲဆိုတော့မယ်၄ပါးထောက်ပံ့တာမပါတော့ပါဘူးယုတ်ဣရိယာပုတ် กายเวญญะเวสีเวญญะยုံญาโกทิเสอีเปลี่ยนไปบูชาไปมั้ยมโนราราวะสันติกามะโซ22โกอเปญญ์ด้วยบ้าง32ปาโดสิทธิ์โตติโยอิริยาปุก กายเวญญะเวสีเวญญะญาโกภิเสอีเปลี่ยนไปแล้วปูโซจิบ่าวရှင်วิสันติอามะโซ20โกเปญญ์ด้วยบ้าง32ปาโดสิทธิ์โตติโยอิริยาปุกายเวญญะเวสีเวญญะญาโกภิเสอี ရပါပါလားရှင်ပူဇော်ပြန်ပြီးတော့ပူဇော်ကြည့်ပါအောင်ရှင်ပါမသောနှစ်ဆက်ကိုအရင်တွေ့ပေါင်း32ပါးသောစိတ်တို့သည်ယောဣရိယာပုတ်ကာယဝိညာဉ်ဝစီဝိညာဉ်ယုံများကိုဖြစ်စေ၏ နောက်တကြောင်ပူဇော်ပါမယ်လောဘမူသောမနတ္တလေးဒီမှာသောဆိုရင်သောမနတ္တလို့ပူဇော်ပါမယ်လောဘမူသောမနတ္တလေးမဟာကုသိုလ်သောမနတ္တလေးပေါင်း၈ပါးသောစိတ်တို့ဖြင့်ဒီမှာကြတော့ဥရုဇင်တို့ပြုံးရကြ၏ရပါလားရှင်ဒီမှာလည်းဒီပူဇော်ကြည့်အောင်ပါရှင်လောဘမူသောမနတ္တလေး มหากุโตโตมนัตตะเลบ้าง8ปาทอสิทธิ์โตภิญอุรุเซนปุคคโตโตปยงเยจาอิอุรุเซนปุคคโตโตปยงเยจาอิเปลี่ยนไปแล้วปูโซจิเอามาရှင်โตมนัตตะเลมหากุโตโตมนัตตะเลบ้าง8ปาทอสิทธิ์โตภิญ อุรุเสปุคคโตโตปยงเยจาอิธรรมเมสวยเปปูโซจิบ่าวရှင်โตนะตุโตนัตตะติมหาปุโตโตนัตตะติปาชิปาโตสิทธิ์โตภิญอุรุเสปุคคโตโตปยงเยจาอิเอนาวนาวตะตั้นโอตะบะเมลောบะมูดิฏฐิกะตะ ဝိပယုတ်သောမနတ္တနှင့်ဒီမှာဒိဋ္ဌိဝိလို့ဆိုတာမှာဒိဋ္ဌိကတဝိပယုတ်သောမနတ္တနှင့်မဟာကုသိုလ်သောမနတ္တလေးပေါင်း၆ပါးသောစိတ်တို့ဖြင့်တိခ္ခပုဂ္ဂိုလ်တို့ပြုံးရကြ၏။နောက်တစ်ခုပြောပါမယ်။လောဘမူဒိဋ္ဌိကတဝိပယုတ်သောမနတ္တနှင့် มหากุโตโตมนัตตะเลบ้าง6ปาทอสิทธิ์โตภิญติขะปุคคโตปยงเยจาอิธรรมเมสวยไปปูโซจิบ่าวရှင်โตนะมุเตติกะราวิเตโยสาธุโตโตมนัตตะเลบ้าง6ปาทอสิทธิ์โตภิญติขะปุคคโตปยงเยจาอิแล้วต่อไป ဟတိတုပ္ပတ္တိမဟာကရိယာသောမနတ္တလေးပေါင်း၅ပါးသောစိတ်တို့ဖြင့်ဒါကြတော့ဖရာယဟန္တာတို့ပြုံးရကြ၏ဒီမှာလည်းဒူပူဇော်ကြည့်အောင်ပါရှင်ဟတိတုပ္ပတ္တိမဟာကရိယာသောမနတ္တလေး
ဘောင်းငါးပါးသောစိတ်တို့ဖြင့်ဖျားယဟန္တာတို့ပြုံးရကြ၏ဓမ္မမိတ်ဆွေပဲပူဇော်ကြည့်ပါအောင်ရှင် ตั๋วบ่เมดอตมุไส้2ปาภิงโหจญีตวาจาอีดอตมุไส้2ปาภิงโหจญีตวาจาอีเยซูจี้บ่าวရှင်ดอตมุไส้2ปาภิงโหจญีตวาจาอีเอานอกจะจ้องตะบ่าเมดุยปินสวิญญ์ 20อรูปวิเปก4ยะหันตารุสุติอโลสงโตปฏิตันติปฏิตันติเวสุตัปปะเมจินโตมาปะบาอูอโลสงโตปฏิตันติบ้าง 16ปาโตสิทธิ์โตติดิมาแจ่จิขัดหาด้วยจ้องบากูญะมะผิดเสโตสิทธิ์มีอียาบาล่ะရှင်ดิบะเปลี่ยนพี่รอปูโซปะบาเมดุยปินสวิญญ์ 20อรูปวิเปก4ยะหันตารุสุติอโลสงโตปฏิตันติบ้าง16ปาโตสิทธิ์โตติบ้าโกญะมะผิดเสโตสิทธิ์มีอิธรรมมิตรสวยเวปูโซจีบ้างရှင် ပါပြီလားရှင်အဲ့ဒါဆိုရင်အစနေကျမတို့ပြန်ပြီးတော့ခေါင်းစဉ်ကနေစပြီးပြန်ပူဇော်ကြည့်အောင်ပါရှင်ပြင်စောကာရာဘုံနိုင်85ပါသောစိတ်တို့ဆောင်ရွက်သောကိစ္စစနကတင်ကဟစိတ်တစားယုံနေတကွာတပါသောကိစ္စကိုဆောင်ရွက်ကြသောစိတ်များမနောတတ်သောဒါယုံစက်တိ ပေါင်19ပါသောစိတ်တို့သည်စိတ်တစားယုတ်တဲ့သက်ကိုဖြစ်စေ၏အဘိညာဉ်တွေးကျင်သောအပနာသော26ပါးသည်ယုတ်ဣရိယာပုတ်4ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခံစေ၏မနောဒွာရဝစ္စန္တိကာမသော26ကိုအဘိညာဉ်တွေး 32ပါးစိတ်တို့သည်ယောဣရိယာပုတ်ကာယဝိညာဉ်ဝစီဝိညာဉ်ယုံများကိုဖြစ်စေ၏လောဘမှုသောမနတ္တ၄မဟာကုသိုလ်သောမနတ္တ၄ဘောင်၈ပါးသောစိတ်တို့ဖြင့်ကုသိုလ်ကိုယုံရကြ၏ လောဘမှုဒိဋ္ဌိကတဝိပယုတ်သောမနတ္တနှင့်အာဟုသောမနတ္တနှင့်ဘောင်၆ပါးသောစိတ်တို့ဖြင့်တရားယဟန္တာတို့ပြုံးရကြ၏စိတ်နှစ်ပါးဖြင့်ဝေချာညီးတွားကြ၏စိတ်နှစ်ပါးဖြင့်တသက်အာဟုပါဝိပယုတ်ဖြင့်ယဟန္တာတို့စုသည်အလုံးစုံသောပရိသတ်ဖြင့်အာဟုသောစိတ်တို့ဖြင့်အာဟုမမဖြစ်စေသောစိတ်မိ၏အလုံးရပါလားရှင်ဒါအခုဆိုရင် စနကတင်ကဟာပထမအလွှာဖြစ်ပါတယ်ရလွှာတော့နောက်တနေ့မှာဆက်ကျမတို့နံပါတ်5ရုပ်ပိုင်းရဲ့ရူပပုဒ်ဒေကမှာမနေ့တုန်းကပဋိသန္ဓေအခိုက်ရုပ်ဖြစ်ပုံကျမတို့သင်ခဲ့ပြီးပြီသင်တဲ့နေရာမှာယောနိ၄ခုရှိတဲ့ထဲကအညိမာဆွဲဖြစ်တဲ့တန်တေတစားနဲ့ကိုထင်ရှားဖြစ်တဲ့ ဥပပတ္တဝါတို့ရဲ့ပဋိသန္ဓေအခိုက်ရုပ်ဖြစ်ပုံကိုကျမတို့တွေ့ပြီးသွားပြီဟုတ်ပါလား
Tandi desa uba babidi tandi akai ziali bianti. May ma pian an. Ziwida nawaga galet ne. Ziwida nawaga galega. Diniama gama bongari suy. Ziwida nawaga galet tijamia. Not hati vida. Tajan ziwida nawaga galege. Kamza galet gozi shire. Ziwida nawaga galege. May ma lu yutare etre. Mayada di bomba wada the gakalet jindo. Who now so ma gamaza galet. Honesi yai. Xiao jia pian an. So in le gama bona so in. Tata gakalet ti di de ma. Ziwida nawaga galet ka ti pa dwa bido. Ti jama yu. Xiao jia pian de etre. Maya nain de. Eti bawa tata gakalet jindo. Gamaza galet honesi. Any mama, then the Tazane Uba Boguri ma, Chogaunari ji, Sakuta the Ga Chulu Yare, Doda the Ga Chulu Yare, Gana the Ga Chulu Yare, Kunaga Yauja Mimalu Bionide, Bawa the Garu, Chogauni Etre, Kuna Yanide, Quanaside Rima, Mima Pi and Quanaside ma, Saku Chogayi, Yauja Pi and Di Quanaside mave, Saku Chogayi. Totaba, tetchu lay bao Gana Rima bawa, tetchu lay, and Alia TV gravita, so you jack. Tuarunale niama, diniama, tandi desalubio, and nima pitaso, chin, need a council vaso, chin sura, and ni liriani, pilare, pulau lani, the saint, pilare, lujamaru, you sami, uapide chin, so you know, detame about. The wobout, no? The car. Tomorrow, we need a beautare that shun you and ye jirima, pibiro, pide, tandi, desatawari, so in dite babami. Now the car, tomorrow, nar bodu, parurima, pilara, Bogo, my yaujab, he answered, meows or bionita. Sammy, which I look quay biolim, hobala. A chindy lay the car. Bullow land, if he did chindy lay the car, look biome, so you know. Tomorrow, Janay, ne yogu, bioba, so you know, dima, benesi biome. Benesi, biome. A la, yesi, gun lavare, lutab, you know, chowsy, tau so lure. Now the car, uberba, male. Kujamaru Gama Bonda, Gama Dugri Konaboma, Jamaru Seyama, Hu Alma, Gama Dugri Konaboma, Shide, Uba Badi Jai, Midi Tadagamya, Macholu Bata, Trita, Hobala, Hoyela, Hu Alsoma, Taso in Aku Uba Badi, Gama Dugri Bonga, Uba Badi Mas, Yaujapia, Mima Pia, so in all, so was the Uba Baza, Nelly Machina, Naso in, so was the Yet, the Jami, so in, a me wangani Piemala. Ugo nega pimala, no? Ala eh, putting sharp wagon and miso. The jam in the, but either the Kayopia bosso, the jam in the Ubeba mama, Yaujala me mala, or Yaujasui, the jam in, but either the Kayana inaso, Benesile, Penesi, Elum, you megon lama, Hobala, the bob of the la, any bones I'm you mealing me. Not the me, Dabama, sui, but either the Kayopia bolo bioin. Uba babidi dandy a kai maima pian a dream amovula. Ero, gama dugri bongalu biore a dreja diniama macho. Tekelo gama dugri bong maho bene a bay label uba bagom shula. A chob jay daddy, a bay label ma uba bama. Neza ma deniga jay da yi soe. Uba bad de mue yari hoya lam diva. As a neza ma deniga jay da a tea to go night. But it dandy a kai, yan nine do, yokaletti, drebalu bioi, Uba bama, ma, do yau japin, a teaser, yau japin, and so venesile, connesibo, mola, connesibo, dabi me, neza, madaniga, data, a babo napin, it, a dread, do a secu dota, gana, ziwaka, bawari, cholu, yala, mia, and I may go on wine, elbows and dolly, now le lashe, now le vino, tasso in digani. Jamaru Jen need it. Zalabuza and the Zasure. A me wama. Zalabuza so a taima. Piare tatawa. No, taima sure dreja. Migin long ye. Taima. But did then the niare tatawa. So did him a lubame.
เนาะจองมีคุยดิแลปาနိုင်နေမြင်းดิแลปาနိုင်နေမင်းရပြောစရာကြီးပါပဲပြောနေတာဟုတ်တယ်လားအဲအဲ့တော့ဥပပတ်ဆိုဘွားဆိုဖြုတ်ဆိုတာပါသေးတယ်ဆိုလားပဲဟုတ်တယ်လားဖြုတ်ကဥပပတ်ထဲပါလားမပါနိုင်ဘူးเนาะသဘောပေါက်နေရမယ်เนาะအဲ့လိုဘွားကနေဖြုတ်ကကြားဘွားကနေပေါ်လာလို့ဥပပွားတိုင်းဘွားတိုင်းကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะဘွားဆိုတာ ตบรีตันดีနေတဲ့ချိန်မှာအပြည့်အစုံနဲ့ဘဝဟောင်းကနေပြီးတော့တေဘဝတစ်ကိုခုံပေါက်ကြလာတယ်လို့ဖြစ်လာမှာဥပပတ်လို့သုံးတာလေဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ကဘဝဟောင်းတော့ကတေပြီးဘဝတစ်မှာကခုံပေါက်ကြလာလာမကြလာဘူးကျမတို့ကတစားတစားသွားတာเนาะဒါကြောင့်ကျမတို့အားလုံးဒီအမိရဲ့ဝမ်းထဲမှာနေရရင်ကပ္ပတေယကအမိဝမ်းမှာနေရတဲ့ကိန်းအောင်ပြီးနေရတဲ့ကပ္ပတေယကမှာမှ ตายมาနေတာရှိမယ်ဥက္ကမနေတာရှိမယ်ဆိုဥက္ကမအန္တဇဆိုတာကြရင်တော့ကျမတို့ကနှစ်ဆင့်ပฏิတန်နေတယ်တတိယလို့မေးဦးမယ်ဖားဆိုတာဘာတတ်တော်ပါလဲဖားဖားဖားဟမ်ဖားဆိုတာဘုရားဘုရားပေါ့တယ်အန္တဇဘောဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဖားဥဥဘောကဥကမရောက်ခင်မှာသူကဘာထဲမှာနေသေးတယ်တအိမ်ထဲမှာနေသေးတာပဲ တိန်နေရနေတဆင်ဆိုနှစ်ဆင့်နေပြီးပဲသွားနေတာသဘောပေါက်ရမယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးလေးကိုကတည်ရဖာထီလေးတကောင်ပရိသန်တွေအခိုက်ဖြစ်ပုံဆိုလဲဒီထက်ကနေပြောရတော့မှာပေါ့เนาะသူကအန္တဇဆိုပါဆိုเนาะကျမလေးတကောင်ပရိသန်တွေအခိုက်ရုပ်ဖြစ်ပုံဆိုအခုပြောမှာပြောမှာပေါ့ကဲအတင်ဓမ္မမေးဆွေတို့ရဲ့ပရိသန်တွေအခိုက်ဆိုကျမတို့ကအဲ့ဒီမှာဘယ်ထဲမှာယူမလဲဆိုကျမတို့အားလုံးဒီအဖေမေပေါင်းဆက်ထ
ก็ไปเมื่อปั้งเสร็จเช่นมีเงินเราเนี่ยพากินเราปั้งเสร็จเช่นไม่ใช่เป็นเนี่ยมวยพวาดมันจะมีอะไรแต่ในเดือนสามสี่เมื่ออุปบัติสี่เมื่อมีเงินเราเนี่ยพากินเราปั้งเสร็จไปมาพิจารณาเนาะสลับบุษะเนี่ยสลับบุษะเลยดูดูอันเดือนสามเลยดูดูเอลี่มีอยู่ที่สังเกตุปารุสุเลยที่ได้ไม่หมดละเนาะมีเงินเราพากินเราปั้งเสร็จได้อยู่เอริจะพาวามาเลย อันนี้ลูกปฏิบัติในเจ้ามีเงินพากินหน่วยป้องเสียชิงจังพิลามีปฏิบัติในเจ้าใจเฉดดีสิลาทีเลยอันนี้เนี่ยมามีเงินลองเย่ตายอันนี้ท่าดีแต่เสียมุชยามีเงินลองเย่ตายอันนี้ท่าดีแต่เสียไม่สุดสัสการียาบอยมีเงินลองเพื่อไม่ดูดีอุรุยาดีบันปุ่นลำบีพิยามีตัดเช่พากินลองเนี่ยเลยป้องเป็นเสียสันนิยามีนอกจากเช่กา นักเรียนเช่นนี้นักคุชิดายเลยอะไรจะมารู้โกงไม่ดีไหนเดียวพาลาอุ้มเลยสวยอะไรปฏิบัติในนี้แม้แต่จะว่ากันเลยเสียชูตีนี้เอาไหมสู้การเสด็จอะไรเลยป้าอุ้มแล้วมาป้าเดียวละจะมารู้จะโชว์รูปว่าเอาเบียร์ลามะแต่จะว่ารูปารู้สวยเลยอันนี้เบบี้เกสีมาตันดีดีมเลยสุดว่าสว่าดีเลยรูปเพื่อนนั้นเพื่อนเรามาไม่อยากทีละ เออรีลูพี่ผู้สวยเพราะว่าเขาอันนี้ตัวสุดที่ใจจะไปลูพี่ผู้แกมบาลเลยส์ลูพี่ผู้สาวอเมริกาสวยอันนี้ลูพี่ผู้ว่ากูเนี่ยยังใช้สิ่งเด็กปกูได้มาตัวบิดอ่ะลูพี่เช่นเนี่ยสุลาลูไม่เอาเลยอันนี้ปกูดีมีเงินลองดีไม่อยู่ที่สกัดตัวรีบารีส่งบิดอ่ะเลยพี่ลูไม่อยากเดี๋ยวอ่ะพี่ว่ามึงเห็นดีเลยไม่พี่เดี๋ยวเอาเด้อละอันนี้เช่นมามีเงินลองอ่ะอุรุยาดีแบบเป็นแล้วไม่สุดตัวตาเองเนี่ยมาตัวเองเนี่ยจะบ้ามันจะน
guna, beri tanda ni me, tata wagale, sesu ni me, ari acang ni ni roma, kowin ti lah. Kalau kowin ti le, sura ni ama, cuma ru alon ti, kapal dia kan ni berbaca sura, no kapal dia kan ni ne, mie wan ne masuk, selabu sale padu ame, tangi macam je selabu sale pame, nasi beri tanda ni le, ugon le padu alim, hobi no, kalau selabu sa, anda zako. Kebab dia ka, beri tadi, akai lu cuma lu di mana tu ayam, hamba lah sih. Eri ma, cuma lu mema pi, xiao jia pi, nabong pi, dongce dua tu lim, hamba lah. Eri kamera kelaga, kosi si lam siu lah. Eri kamera kelak kosi, cuma lu asinzaro me. Kamera kelak kosi, pianti, siwi dan lewaga kelak jazi si me, sekutu daga kelak jazi si me. Toda jadaka kelak jadi si me, kana jadaka kelak jadi si me, siwa jadaka kelak jadi si me, kaya jadaka kelak jadi si me, eti bawa jadaka, pung bawa jadaka kelak jadi si me, wujud jadaka.
Ari ma, jemaruah zalabuza anda zalu jemaruah yutari adue. Alam di zalabuza anda zalu re. Tapi mana ni me tadawai, ugu mana ni re tadawari ma. Mema pi, jauja pi, lu biar re cima. Alam me biar kin, tanda itu zalu berbat doang jalo, me pi bama sabu. Bama sabu me kama bondan lu jemaruah generally ku jini lah, kama bondan ini jini lah pi de adue. Kama bongnaru abdi dan di ka, ala cuma lu cuit ni. Kama bongnaru na yubang ni sesebaya I. Siwi dan lewaga kelat di, jatuh kelat di di ma yubi pi de cuit cang ti jam iya so dah cuit dah. Tak kama bongnaru cuma lu cuit ni. Aku cuit ni lah. Ruba biama uba badi, aruba biama uba badi ni lawa masain. Aku dizaya ka kama bongnane masain ni nale bono. Ro di ma bani de, dan di jazari di ma bani de uba badi di ma bani de. Hala zalabuza andazari mandamiyati kama bongne vesain. Kama bong mama takwe pe le bong le ba jen ba me. Tugri, dogri bong le ba jen ba me. Tugri bong le ba jen ba me. Hobi no. Ta so yin ku zalabuza andazalu. Chamaru mabiyokin dini yama mani ronga jige ronga. Tante dazalu biyoyin amibhi ba bongsepu. Upa basu le amibhi ba bongsepu. Chamaru mani ya kwa cha jay biyobi. Tante dazalu tu ma ba ya me. Koyin ha se yi bai ni. Abyeesong labiro ma, tedele labiro ma, I tedele ya jiya la. Okay, no? Ta chan, walu wadi, no, wa ni ma, pila re, minami le gu, walu wadi, lo jamaru tau ne. Hobi, no? Ta ka, paro ma ja ma, tante dibi pila ra ja yin, padu ma wadi, lo jamaru tau ne. No? Ta ka, lamu bi ma, tante dibi la ra ja yin, me lamu, jamaru ta liya, kono tante tisari yue. Ro adi tanti desari de ma, cuma ro ambab bali so jabura ambab bali jaro tanti desamu. Tapi ye pihen awam tua, kothin sya buah kene bora, tua upapa, luwe no tuzane no tu alam yuri. Tajam cuma ro luri ma joni lemi ulung ya desa tau suluni. Ro kena cahaya engku pisi ini ne, no ambab bali ya ambab sa tapi ye bali sa sausau dah. Taye piye awma sausau biro puagan e pola ada amba bali di cuma lu inoa taye dia lari cini lah tau tanti desade nama ho tua upa bete pare nona mewujud nari rosile amba bali sajabu lah ero piu desama no kami tu mesa sara kengale tepega pare no tu ye kudu kengale paro ami ye wama tanti matiau zadi doka tu makanla yau. Makan ya bini tua, emudan cok emudan labi makan batero, emudan cok emudan laro, alu ye paysa indau we juaro masuro, dia asin tansani ne taraso. Tadi ya kandiari ya emudan sensi je, cuma rute tu hilai. Terkadali kudo biubi me, aku tu joyari baterari om siula. Alam yuri, acobi di sensi lo, aku bombai ni me atenya, pobi lo tanwi kaya sih. Yang Yesus rosi me swabia mahakaruna ne li. Aku tu mandem ya susu ni engkau, ma biu jali ni surat, cuma lu lain nabu elur eh, hodel lah balu le. Aku tu ye acu makan jenjang ni, kudo jang, biasong di teh biasong loba surat dan kudo riu, cuma lu logo dera kudo riu senti yang, cusa halim eh, no, elo taba surat, elo, dan guna dan di desa uba badi surat, kama bondari ma, siwi dan lewaga kelat di, jatuh kelat ati di ma, pa bi pi de acu jang. Tiga meyare itu cang surat itu, siwi dan lewaga kelak ku cingare, hula. Cingare, terkaku cuma ru, tante itu sa uba badi ruang cingare dulu, aku selabuza anda sari jale siwi dan lewaga kelak cingare mabe, hula lah. Tante itu sa uba badi ya, mabe sausau cime sile abian, koran abian sombaya me surat itu cang, adi badi tante cima, nyasi cile babi dah, saku dah taka. Naji le babi dah, nak kau ji, siaji, kauji sura, hari dadaga kelak lazy long babi, tongsi long, sorry, dadaga kelak mah, petara dadaga kelak ngasih long ama batau lah, tanda itu sah ubah betul ah, bawa dadaga nak kurega suye, tak kurep siapa mah, mau lah, asalnya guna ngai dia bawa cha, biar waktu sura, sese dadai doye, mia dia mah, aku beri tanda sese dadai lugu cuma ruah biony lah, pide adue. Pada ini saya sedar tadi, nyesi sore, waktu yoga cakup sini,
Saku with two male, Milo Miao, Tota with two Ghana with two Ziva with two Kaya with two male, Milo Miai. But he then says that they the Hariyama and Miyama Mola, that on Hariya Bani, they say bow, with two Tatakalu, Donga Madonga, Tasoe, Tataka Galeka, Hala, she see she de Tere, ma, Masaine Bawa, the cool pay line, Tataka Gale, Quanesi, the Yautapian, Mima Pian, and Tokaya, Daga, Dandi desa Uberba. A good tomorrow, Zalabuza and the Zasure, Gaba de Garia, a maybe bounce at Jara, Pide a dre, Tabadi Dani Kaima, a piece of Maladi. No, a piece of Maladi, when a desa desane to a dodea, dode de Kama, Migin long ye, Hala, some shall move, diga lu adore. That's on Kalala yeji, Dandi di deas, or a second jabu rom, that's on Patamazo Bawama. Tomorrow, Cabadia Gaboguri, the Patamazo Bedidani Kaipideka, Kalala Yiji, Yogali Sapi, and Saloma Ligu, Tia Maga, Kalala Yiji, Suresa Galomi. Hola, Kalala Yiji. No, and now, Kalala Yiji Luma Papu, Kalala Yiji, Lutoni, and he Kalala Yiji, Sure, Kalati, Palais, Apioromi. Not a mavish rose, Maji. Salabuza and the Zako, Gaba de Ega, Bridan de Ekai, Xiao Japi and Lu Biolu Shi, Xiao Japi and Sure Dreja, Xiao Jalu Dinan Jiang, Baba Yam, Bomba Wat at the Gakala Bayam, Hoba Lashin, B, Dikana go ye, Lu Pilapo, a Yejira, Bridan de Say Say the Dega, Bridan de Say Say the Dine, Gamaza Yo Duti, Ala Bridan de Say Ubama, Debiane Pima, Mobula. That's why, but that is say say that they me bo yoga, yet lula, since I need dinner. That's why, tomorrow, Kamazakala, gozi dema, see we don't know what gakala pay line, tatakakala, she see dema. But that is say say that they me ya mekaladi, bayali. Wutu, that's a wutu tatakakaladi, meluem a doigu bayam. Xiao Japi and Lubiore tre, bomba wa, jinti bayam. Tina Kune, Mabi de Ure, Kalala Yeji, Yokaleti, Donzi Siama, Suro, D. Haria Lupilame, which two tetakali, eh? Yaujala, Mimala, Guayani, me, Bawa de Takai, Nessi, a piene, Tiko Gaya, y desadaza, Tito Alabu, the Golom Pienna, Nide, Gaya de Taka, Kaleke, Bayame, Erago, Kalala Yeji, Yokalet, Donzi. Mamila, Kalala Yeji, Yogalet, Donzi Sodima, Kaya Tedaka, Kaleke, Pawa Tedaka, Kaletas, ye, Witu Tedaka, Kaletas, and I'm your mammy. And on tomorrow, Sajay, Kobawa, Sati, Dangla, Gemasui, tomorrow, ye, Koka Naji, Lady Chiri, Gauni, Gori, T, Tazadaza, Gitua Lame, Koka Yaji, T, and Dide, Kaya Tedaka, Kaleka, Pau Bami. Hobala, B, Maluem, Duiga. Say, say the lady, me yame, which two tataka payame. Any mama, yau japian, may mapians, bawa tataka, nazidega, go the sign, bawa the good you lie, kalala yeti, yokalati, onsi, that's on. Kaba zalabuza and the za ko, kaba de ega, bididani, a kai, yau japian, kaya tataka, kalat, dazi, bomba wa tataka, kalat, dazi. Wutu tataka kaladesi pa kamasa kalad tonsi tonsi lo yeyo ma phiao le ba tacha de shi de de kalad de ne yo ma so lo kamasa kalad tonsi ya yi mai ma phi an so yin yo kaya tataka kaladesi aiti bawa tataka kaladesi Pa, Kamaza, Kalet, those. Any mama, Kami, do me, Sara, Kanga, Dalai, de a change, ye, do the Bawa Churomi. That's on Nepon Pie, and so ye, Kaya, Tataka, Kalet, Desi, Pa, Kamaza, Kalet, Nepon Pie met that the water, Kalala, ye, Yokaleti, Nasine, Sagi. Hola, yo yo po man lu gao ni jai, kalala ye ji yo galati tongsi, may ma su le tongsi, yao jia su le tongsi, kame du me sa sa ra kenga ta ta re du jia ro, yao jia le ma ho, may ma le ma ho, ba wa chu blai de. Jiao xia yi no, ba
Bawa datang ke lepas, memalu tijang amuyale tu mesti, jauh-jauh tijang amuyale mesti, tu ye leci, tuahan lahan, mayudai sekarang ingaji nge, non dari bama, ma paro. Cuma lu loga piye ma, adi lumiu lumiu aro, matui cuma lu rom matui, tui si ge ye le, adi bokuria bebiom le no. Aku internet kemulu bamulu dah, tak ada le, eti bawa lu pani le. Eti bawa, mema membalik mui dale, tu mungkin mui lebo. Ajuali yau lara ka, yau cah inga bawa piau lara mesiu la. Kila ini, eri piau lara kai mabe, erab ma, padu tu cuaca lo le tau sebi ni de. Eri cima yau cah inga pi ni de cima tu, amu demi bo ma teme, amu demi ne bangpo. Bi amu dale yau gu teme de si bai, amu da mema inga pi bo lara so, erau tu lezi pi da, erau nak kubui ma pi bu. No, ada terlepas di pihak, ada ubah roh biasa kalau tu, ubah roh biasa, ubah dosa raga, nak ubah sah, nak ku, no, biasa na suraga bi, bi surah ingat lekana, ada ubah roh bi lu tu, tapi cuaca ramai lah, Bali leh itu, yau jali pun ni dah, ayuh yau lalu, no, ayuh yau lalu di surai aceh ima, tu ah, amu tu mewu demen, adi amu dah be tu. Amuda jenis demi dua bisu, emak mema ingat bawa. Kukilu, kau sepiat tau siapa lu? Enak kami tu mesti asara. Enak tak ada li, kami kongo jenis dada duri ni nebiang. Ha, enak so ino ni dawe hilu tua tui mac. Enak kami tu mesti asara kani. Amnyai tu a, julu meso. Cuma lu amnyai biar lu yar. Nebong cara ya kacaro. Yau cai ingau, mema ingau, mabaro nyina bohe. Mahu turu cai. Adi tenara kaki lita, ayam pinten. Pinten ni adui cang. Cuma lu Tak cuci, sebab sah luda demari cuci. Mereka sekarang najis jine nahtang no. Enam mereka, mereka mereka leh macai pu, mereka awal leh tu menar luda cuci. Enam balas cuci. Ini mah luda mule jodoh ni kacai. Mereka mereka ye ingari, tansari, petau play daru baru jauh leh macai. Tui lah. Enam mereka cuci, nampung ni ni. Takkan ni, bahkan ni cang leh cuci. Tui hei, oh my god, kan ni, cuma mesti ni, mami lah. Agudu chanyanga, hei nebane shindo dwe omaka, ma agudu sedana lebadi, pati dandi ekhaswe, kama dugri khunabou naoma lawli, lubou ne, sadu mahare, vini badiga adura nabou na, ahe kudala vipe, upekha dandi rena se, dabao pise, tuye pati dandi se di ma vipe teyama houdo. Nom nyesi kan la ra le pienai ne, na kan la ra le pienai ne, bawa chu la rao, si ne ne, daan nabou. แต่ช่วงจ้าเราอยากจะไม่มาอิงการอ่ะพี่ส่งไปเลยถ้าพี่ไม่ไม่ต้องการมาโกงมือพี่เรียกข้าใจไม่ต้องอยู่อยู่เงี้ยเงี้ยจ้ามาตัวเอกลีตาเงี้ยนะมิวส่งยังอะไรใจเป็นดูตรงเงี้ยนะถ้าการไม่ดูไม่สาสาได้จู่แต่ข้าอุบลอบเงี้ยเสนาจ้าเราตั้งเลสีโบละเออเราเนบูโนเป็นดูจ้าเราการมาโกงกูขันสาบุบาวายุไม่ใช่เลยอิงการเปล่าละบาวายุเนี่ยไม่ใช่บาวายุก็ถูกลงเงี้ยอิงการไม่ใช่เลยจู่ ตัวอิมแตงอุตัวปูหลงเนี่ยอุบลอบเนี่ยเสนาจารอตั้งเลสีเนี่ยสุรอตัวกูเข้ามาจะชอบเบี้ยวจ้าเลยเนี่ยเพชรชนสว่าอะไรมีอยู่เลยน้องจะตีอย่างตีอย่างเบี้ยวเลยน้าจีจีเนี่ยน้าทองเนาะอะไรจ้าอินเลยตัวกามิดูไม่สาสาระกันนี่กูลูเรียไม่ตีอะมีอุดมีลูเวตั้งแต่ท่าเลยแต่ก็รู้ตัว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 มีอุดมีลูเวต
叫谁搞呢？做你做啥呗？没有大路会听他的，没有没应该的来把路的，都来提他一面的方面说明。他叫了都家来，他叫了阿姑都干啊，阿双公都老家，他们都没啥啥的木，中部来的说，就马路哎，他亚在看那边尿差比尿比了吗？差了说不拿了不，他讲我不老变成哪里在不拿的，阿姑去马家人来，就马路追你啊的。在看到嘞，苗子米里路没跑来嘞，在偏边呢，又要来了，苗子应该跑来嘞看，那没表来的嘞，苗子吧，是不咯？怎么着？那人啥时候把这活动里嘛追不嘛里面？后边喏，俺苗里西里面，在看苗子路没来，比如嘛，苗子米应该跑来了嘞西面，俺那里加了嘞表，估计加嘞看加了，苗子应该苗子米应该七八爷呢，得几？
ควายเสียพี่เจ้าบีโรมาเปียงไปได้สิบ่าวว่าอยู่ดีอะไรลูกอยากจะได้ยังกูไม่มาพี่เอาไม่มาได้ยังกูอยากจะพี่เอาเปียงลูกอยากได้ล่ะสิปองตะแทนตาเปียงลูกอยากได้บ่าวว่าเปียงลูกมีอ่ะบ้านเจ้าเลยบ่าวว่าอยู่ดีกันจังพี่จ้ะที่คนลงเนี่ยมันสั่งกันจังพี่เด็ดจ้ะกันมาซะอยู่ดีดีเปียงลูกบ้ามาสักครู่ไปด่าเราเลยกันจังพี่เด็ดจ้ะจังอาสาทุลูกมีอ่ะแต่ว่าบ่าวว่าไม่น่าเลย เปียงลูไม่เอาถ้าเรียกทำไมไม่สืบรู้แต่พอเปล่าเนี่ยไม่เนาะถ้าดีสามวันไม่ก็เนี่ยมาอันนี้ละถ้าสืบจะมารู้ยังบอกว่าสาดีกันละลายจีอาสาเรื่อยจีนี่อามากันละลายจีโยกันละกูเปียวว่าสวยกายจัดตะกากันละเก๋บ่าวว่าจัดตะกากันละจะสีเอวุ้ยจูจัดตะกากันละจะสีเอกันมาซากันละต้องสีโตละก้าวน่ะสีโตละก้าวยามพิเศษนี่เนี่ยถ้าสืบเจนี่ดีละบ้าเจนเลยส่วนนี่สิ อาจีน่าอาจีนักเข้าอาจีชาอาจีสิบวันไม่รู้ละพี่ตัวเราดีกายเย่บ่าวว่าจะคุยเย่วัตถุเย่เว็บเชิดฮาร์เราเข้าแล้วใช่เจ้าเนี่ยเราบาดเจ็บเลยสักคุยเย่ตัวใจเย่กานาเย่สิบอะไรเป็นเช่นเช่นเดียร์สักจีไม่ใช่เพราะว่าสามารถเลยอะไรกันมาสักเล่ต้องสีดีถ้าว่ากันละลายจีรู้ตัวไหมอะไรกันละลายจีสุดละจีรู้บาลุตัวไหมสักกันละเนี่ยเนี่ยตาต้องสี กันละเดซีเดซีมาโยบังเปล่าเปล่าเลยเสกุเปล่าเลยกันละกาตงซีไอ้ตงซีลงดีจัตตะกากันละพี่เด็ดจ้วยสองกันละซีโยบังตงซีอันนี้กันละซีโยบังตงซีสูรุไม่ยังมาหอบหูเลยกันละเยจีสูรุอิมแดงกูติงเอเดเนาะซีบ่าวกันลีปมาหน้าเวชีเลยเดอิมแดงจีเลนีเดซีอิมแดงจีเลนีเดซีเลกูเดทีกันนี้มาพวากาซะโตเลจะเข้าซะ เย่อมวยเลี้ยวอยู่ส่วนตัวมวยส่วนเอ็มเดนุเนี่ยนะน้ออายุยาวนี่เลยตัวจะเข้าเย่อมวยส่วนเจนี่โอเม่เจนี่มาพวากาซะตัวกันเลยเย่อมวยเลี้ยวจะมีอยู่ละเอ็มเดนจีเลนี่เลยแค่นี่ละมั้งจีเลนี่เลยสีเดียกูเท่าไรบ้างเท่าบีโลเชียนเปียนสวยทูเลยสวยทูเลยเด็กค่ะอันนี้อมวยพิลีมากันยี่ปาลาเลยสีเลยเย่อายุเอ็บประมาณน่ะสีบ่าวประมาณน่ะลีมาที่จะมารู้เย่เพราะว่าสาเล กันละยี่จีโยกลีเป้เนาะทารีอุบมาจะคุแต่ช่วยจ่าเรก่ะอิมเดนติงเฮเรยี่ลีจะกังตั้งลอยยาเรยี่ลีประมาณน่ะสุจะมารู้ภาวะสักเอละกันละยี่จีอันลองจีเลมาเรอันลองจีเลเนกันละยี่จีเดมากูกายาอี้ลูกพิลามะกายาเด็ดกา เขาเรียบดีแต่เดี๋ยวใส่เสื้อเดี๋ยวมียาไหมนั่นลงตัวไอจิโยนั่นลงมองเนาะตัวไอจิโยสุดเลยฮาริยาโยกเลยโยกลาซิโยบังกลาตงสีกลาซิโยบังตงเสเนี่ยเพราะว่าสาเกลาเบ้อะไรดีเป็นเย็นนี่เลยส์คนเย็ดมีเงินเราเย็ดตาเองเดียมาคนเย็ดเรากลาลายจีคนเย็ดส์กูเห็นตีด้วยเลยใช่ไหมอะไรเราตีได้เลยไปเลย อันนี้คนในเยกเลยดีแต่แบบยี่ตัวไปสวยอันนี้คนในเยเยจีเลยดีงานอะไรอัตตาอะไรเปรูบารุสีอะไรเด็กค่ะมาอันนี้ก็เลยดีทั้งเดออันนี้อันนี้ประมาณนั่นเลยอันนี้เล็บปงแสงเปียงตัวละคนในเยอันนี้ก็เลยมาเลยกันละตรงสิโยบังตรงเสปานิมาเวนอร์สิวิดาอบาบิละปาละอันนี้กันละลายเยจีโยมาอัตตาสีละสีละ แต่ช่วงนี้กูเห็นที่กาซามาเปียเจ้าลูลูสีอัตมาไม่ใช่ดีแล้วเลยอัตสีวิละกายเด็ดกากระลักกูจีจีอาวินีบอกกายอยู่สีสีวิตาอยู่ที่กายปตาราอยู่ที่อัตสีวิละภาวะสุยอัตปาเรภาวะอยู่เนสีวิตาวัตถุเด็ดกาจายอปาราเวสุกระลาเยจี ก็เลยต้องสิโยบังต้องเสมาอัตเตปาวิละอันนี้เทียอัตเตสิเนี่ยอะไรเลี้ยวเปียอมเชียงปานาดิปาดากันไทยเดนอ่ะทำไมไม่สวยเนี่ยเนี่ยมันเนาะนอกจากจีอะไรเลี้ยนี่บีโรงาเสียอัตตาเสียมาปอลาร์เรอันนี้ก็เลี้ยวเปียลาราที่คนเย่อันนี้อันนี้คนเย่กันนี่บีโรแต่เพียบีเนี่ยน้าคนเย่จ่าเรียกตัวเกลี้ยวเปียลาเปียวเปียวตัวเกลี้ยวเปียวเลยเปียลาตัวเกลี้ยดี อาศัยแค่คนเดียวอาศัยแค่คนเดียวกันไอ้ตัวแค่เลี้ยนี่มามาที่ที่กันเลยอาตาที่กันเลยปงเสียงคนเดียวมาว่าไป
So, labor she do have, no, Nima Yita, labor she do have, so, Nasene she, no. Go in the daughter, Nasese she do have, so, the lap de Romino. Megan Lama, Dijamati Umabo, go in the la laus of Amma Didi, Ariche, mamma, come on, Abia, so radi, Arita de Lu. Tomorrow Guna, Dore, Tade Glilu, a Kelly, do Ariane, be a Kajai, come on, Abia, so red dredger, alive.Gowny bones and lay bully to boot. The car len a penny ya, bully in a boot. Be it chit on a penny ya, bully in a pussel, we roll. Come on, Avia. And now tomorrow ye decana go ye ma, deco a leg, a ya go long look of only. Tomorrow, Bama, my dear, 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 dine, go long go about la like that. Pabio, mamma, dee, hotella. Go long larry, go about larry, then Ellie sweep yawn. No? Bama, mo, tomorrow, dali dea.ကိုလုံးလာတယ်ဟုတ်တယ်လားပြီးချက်တော့နှစ်ဖက်အဲ့ဒါဒီကိုလုံးကိုပေါ့လာတယ်လို့ပြောရင်ကိုလုံးလေးကဒီလိုဘူးဒီစိတ်ဟဲ့လားဒီလိုမျိုးစိတ်ဒီဘယ်လာမလဲကိုလုံးကိုတဲ့ဂီတာရှိတ်အဲ့ဗာညာသားမလားအဲ့တော့ဗာလိမလဲခါလေးတွေဘာလေးတွေဒီလိုတွေဘာလေးလာတော့မှာပေါ့ကြွချွတ်ကိုလုံးလာတယ်ဟုတ်တယ်လားတချို့ကကြာရင်ကိုပေါ့လာတယ်သူရဲ့လက်ကလေးတွေပျော့ပျော့ပြောင်ပြောင်နော်လက်ကလေးတွေဆ
ที่จริงๆอาบาสุราโกลงนี่เนี่ยที่รู้ไม่ยากโกเย่เลเซอร์จีนิวอะเดปโกรีโกโกบ่าวงาคุชิโกบ่าวมาข้างสุดเลยโกบ่าวกันนี่พี่รอตัวอเลสันดาเนี่ยเทนเนี่ยที่อาราสุรอที่เล่นเนี่ยเพื่อสุยอเลสันดาดีดาเข้าใจละเล่นเนี่ยเพื่อดีพี่อพยาดีเลพว่าเลพว่าเนี่ยที่อาเม จะเท่าเนี่ยเพื่อมาเลสันดาดีดูอพยาดีเชียบว่าเนาะเราเชียเชียรูปย่อยเชียบว่าเลยเพราะว่าเชียเล็บปีดูเย่จะเท่าเย่ปีกางสุรินียาเย่เลสันดาส่วนนักข้างสุดว่าไม่รู้ไม่ยากตู้ใจเที่ยวสุรุที่กางเลยไม่ยากส่วนตู้ใจนับผู้แต่จังเชียเล็บนับผู้จะเท่าดูงาอุญญูสิ อะไรเจ้าพูดไม่รู้ล่ะยินจิมุตินันเตจิมารู้อ่ะเชี่ยงันนี่ที่พูดรู้นี่ล่ะเนาะแต่แกนั้นใจตีตาลาสวยไม่ตีกูดีแต่ดีเวรีเราเยาว์ในอกาดาอกาดาสาบาเล่เล่ไม่ตีเนาะเอเปรีบารอดแต่ลาบีกัดตรงบาตีล่ะตีล่ะกัดตรงมาอดีล่ะปากกัดเองเฮ้ทบิคันตระกัดตีลาบีผมไม่เสียมาตีน่าล่ะ เขาเดี๋ยวไล่เอร่ามอยู่ริมยาอีลาออกมาเลยเจ็บจีเสียบารูบารูซาดีพินทารีเลตียาออกมาน้องน้าวิโรพี่เอาส่วนน้องแกยิบลูบานยาทารีเลตียาออกมาสอบเยอะว่าเอรีจังเยอะมาโมโหบุลีน้องอ่ะรอคุณน้ากันนี่พี่รอตาดีกันนี่พี่รอแค่มางาบยาสอบบุลีงาบุถวยละเอรีบุลีงาบุถวยตาคนเนี้ยสอบเป็นเนปัสสีตัวเล็กจีละงาบะงาบะสอบคนนี้งาลีต้องเส้นงาสอบตะล้านเนี้ยงาเยี่ยชีตัวเลยเขาละ ก็ยังตีราตลาดจ่อๆเลยสิ่งละปุ่งเลี้ยงอาบุเวสิ่งเดียวอันนี้มาเลยปากกันเลยบ้านนี่เดี๋ยวคุณน่ะต้องซีเวก็ยังเด็กๆก็ยังบ่าวเด็กๆก็ยังวุ้นๆเด็กๆที่ต้องซีเลี้ยพี่นี่ละเวอันนี้ก็เนี่ยบีรอมาเลยแค่มาเยี่ยมมาต้องเส้นงาเยี่ยมสุดนับแต่งาบะตัวมีชาวบ้านก็เนี่ยเสบะอันนั้นที่แค่มาเยี่ยมมาสุดก็ขังปีบีตาตาเล่นเนี่ยเพื่อปีบีตาตาชาวเนี่ยเพื่อปีบีตาตาพี่ละนับแต่งาบะ กูนั่งกันงาบะกูงาบะสอเสบะเสบะสุดหรอแต่เบ้มาคนนี้ยังสอเย็บบางคนนั้นเสียชีวิตไปสอนั่นล่ะจะพี่ตัวไปเขาบอกอะไรสิเออเสด็จเบ้มียาวแต่ท่านเสด็จตัดจ่าหามียาว
Soro, said it that a house or connesecone yes, she do abi, but hola, said about she do abi, soro. Connesa deli, connesecons or now so, connesecone ye jaroma, guna, di kama jima, don't say naye etiga, galabanesi where she did, don't see where she did it. Ari ma kaya ye ba wa ye wutu ye ve shi de re ari set up myao yau bi su ro ma de kuna jan ni de sakku dadaka kala toda dadaka kala gana dadaka kala siwa dadaka kala so bi ro dadaka kala le si di da byai ne mo ma she ma naung paw la khang le bi bi dadda paw la bi so myet long poun san ni na khang poun san ni bazat poun san ni ba ryo na ywe poun san ni yo shi ma shi shi ni bi so ro ma myet long ma Yes, a geogly polam, penepal lawless, said a bama. Na neama, na a twinema, na geogly pola, camazayogino. Be in Nakao bonded and Nakao ne mama, Nakao geo, shari bari lepo navy. La by them are going to the chin, twari bari on my pawneula. To the gonging mesa, tibida, blue bow malay. Twama bow de uli, muila, or the jolly, twama bow in them, muila, a hula. Eh, the mammy, sir, no. ကြည့်ရတာကလေးတွေပါတယ်မမွေးဘူးထင်ပါတယ်ကလေးတဲတဲလေးတွေပါတယ်လည်းမမြင်ဘူးထင်ပါတယ်နော်ဟုတ်လားမမြင်ဘူးလားအေးလေကိုယ်အနေဆုံးသူတွေဒူမတို့ဟလာညီမလေးတွေပါလေးတွေမရှိဘူးလားကိုကိုယ်တိုင်ကလေးလေးတွေရောတွေ့ဘူးမှာပေါ့ဒီသွားမပေါ့ဘူးလားအေးဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ပေးပေါက်လိုက်မယ်ကလေးမေတွေဖြင့်တခါလဲပြီးရောချိုးချိုးဆိုးရင်ပြီးသွားအောင်ကိစ္စပြဲတော့ပေါ့ပေါ့ပြီနော်ဘယ်လိုလုပ်
ตัวบีสุดหรอคนเนี่ยเป็นเสด็จเสด็จตัดจากหามยาวน้าสงคนเนี่ยเสกคนเนี่ยยันนายเสกุดตัวจ้ากานาซีวาสุดเลยทัดตะกะกันเลยลีซีสุดแกมันจะกันเลยส่งมีหมดบุล่ะไอ้เราสามวันไม่กุญแจยิ่งจะมาหรอบาเมลีสิจ้าเลยสุดสามวันไม่กุญแจมาสุดว่าสุดเส้นสุดละบาดตัดตัวเส้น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 อ่ะบาอู้อ่ะบ่ได้หมดบุล่ะบาเขาเนี่ยยิ่งนะเสียบาเลย สลาบูซาเออลูเล่เล่าจ้าวเนาะสามวันไม่ก็เท่าเดียวเสียเรียทุ่มมาถูกไหมไม่ใช่เนาะเส้นสุราก็สลาบูซาเส้นสุราก็ตันดีเดซ่าสามวันไม่ก็มาเส้นทีเล่จะเก่าเนี่ยเส้นทีเล่จะเก่าไปดีตันดีข้าโยผีบงทูจ้าเจ้ากูพบยาบาลูเปียวยิ่งเส้นทีเล่จะเก่าไง เช่นที่เลดเก่าอ่ะบาลามาเลยแต่ที่จะซาสุยปฏิทันที่ใครมายาวจับพี่ที่พี่เดือดกันจะต้องการกันละคนนั้นสีจะพี่ไหนไปเส้นที่เลดเก่าจ้ารอปฏิทันที่ใครมากันละลายจียกันละต้องสีสับบีโรมากระบะเดียกันแต่จะหาพี่เส้นอะไรตัวบีโรแสดงว่ามียาวจอมมาถ้าพี่เดือดต้องมาบ่น่าเอาเลยละ ถ้าก็จะมาดูที่เราไม่กงเท่าเด็กปุ๊บก็เสียรู้เรื่องก็รวยเอาเท่าไรไปไหมนั่นเลยเอาเนาะเตียงไหมกูกระบะเดียก็แต่จะพิเศษสุดละจะมาดูลู่เรื่องด้วยกูที่ก็ทำอยู่นี่ละเตียงเส้นใจกูเห็นสาวน่าบาราสะใจสาวอะไรเนาะที่อันนี้ตัวลุ่มยาวเนาะอันนี้เราถ้าไม่กงเหยียดตาบ่าวจะมาดูว่าเตียงเปล่าละที่ที่ไรไหนละถ้าส่วนกระบะเดียก็แต่จะพิเศษที่ว่าจะมาดูจะเข้าโซยูเลี้ยวจะเข้าโซเมทมาไม่สวยเนี่ย เนาะรูปรูปบาบูจิกมาปฏิทันทีข้าโยผีโปตันทีจะสาอุปปะปฏิทันทีข้าไม่มาพี่อ่ะสีวิตาเนวิกากระเลดสีปงบาวะเดตกากระเลดสีจีโนคนเอเชีย ชาวจ้าพี่เอ๋ชาวจ้าพี่เอ๋เอจีบาวาเดตกาเกลเดซีเอโตเกลเดซาเกลเดตเมซียาอีเซคูเดตกาเกลเดโตจ้าเดตกาเกลเดกานาเดตกาเกลเด ภาวะเดตกะกะละยังคาชูเก่าแต่เพียงกามะซากะละชาวสีมาสีเลสีโตสียาอีสลาบูซาอันเดซาโค
Kavati eka, padi dandi eka, mei ma ti e. Yau jia pi e. Kaya gataka pradasi. Omawa gataka pradasi. Wetu gataka pradasi. Pao gataka pradasi. Namo pi e. Kaya gataka pradasi. Wetu gataka pradasi. Pao gataka pradasi. Eri gaba de. But it then it can be Jabara the town tetsuari. Gaba de ega tata ha pipo tatesuama obala. A good nap yodore, may mama, don't see Yaujama, Gamazaka let don't see Naboma, Nessis, or Kalala Yiji, Kaladi, look matai, and Aliu, me and Biro, Obama. Gaba de ega tata ha pipo, so we Jabaru Surome, so we divema. Gaba de ega tata ha pisi, obalashi, Kesuji Jaya. Kalala ye ji kone ye. Seku dadaka kala, tota dadaka kala. Kana dadaka kala, siwa dadaka kala, pao dadaka kala, leziya yi, leziya yi pshi yi tutu ebo. Adi ma le, cho gao na biyo yin, guna nabo ma ba wa cho dware. Adi eche ma, saku dadaka pshi ya me, eche ma, ma pshi la yin, era di, ala, tukadi ahi poku we. Tadi dui omaka kanjang, ปฏิทันดิเฉยมาอกุดีเนี่ยมาสกุตตะกะผิดอ่ะแม้เฉยมาผิดไม่ลายเอ้าซิสันดาหลุตรงนี้วันดวินแกนซออะล่ะเอ้าสอยเตจาเลยดิปกโกดิคลีดิตุกดิอาหิลูเวเนาะน้าเลยล่ะลูบုံเนาะลาผิดเดตุดิอาหิปฏิทันดิใส่เนเนเดสกุเมษิมวยปฏิทันดิอไคมาสกุตตะกะผิดอ่ะแม้เฉยมาผิดไม่ลา Nale, Haladano de Chosui, Nemamina, Wandine, Mamilara. Any Mamina, Nemusi, Dalepio me. Any Saku Dadaka, Pia Metima, Mapi, no daddy, Dejari, Zizan, Daludomi. No Andaza, Gana, Zizaza, anybody than in Emma, Ganare do. Eh, the Chojaro, Saku Dadaka, Pina, Bibi. Quasi lady, a chain jama, Hala, say, I win it. At Gunabio, Catiro, Daro, Timmy, do I can do a museo? No, Era, this is an ammo. Dametu Agudu can balu can do a rabo. But it then they came up here, me, Pike, Bibi, Divejama, Pilaro, Muila, Calilia, Messi, Gana, Tibi, two, Tuabiro, Nye Chole, Mematine. No, Guadabem. No, Dodabada, Piame, Chima, Mapilla. No, Mapilla, Etale, Dulgidi, Ahipe. Pocue. No, do the I good la we be, Ubeka, Dandi Rena saying, Nere Bokuwe, Dibuama, Balau de Yato, the Yadu Dumiao. Todo, and he thought of a dara, Chilla, Biroma, a terema, a count a gamporo, Varu Shidali, a terema le Shid, Erari Kailu, yes, see Dora, Mule Pinine, and as we Nakan Dine, Tinumiao. Then I'm yes, Mamian die, Namajadai, Tamarua, Mionle Jago, long as Masunu Bieneo, a down chiome, Gandayasa, Mielo. May I out of my swim ya? Now, my down, look at candy, look tiny, do I not be a majabia? Not a down. The chose so ye? Yes, he lay me in boo. Now lay me jab, yemmy, and now my jarra, yom shula. The chose so son lie. The chose so ah lie. The chose so zagabio ye, titty, mui labima, and I did so in any poguri, nyari. Yau jamme ma bawari, mabala radi, she is so. And I lady with mammy shroom, nyali, and now lay, you know. That's why Gabba dega, that I pissing let you be doavi so ye. A chinga jenny dero. Good nene liguna bio ye. Yao jamme malo dida, the bear chinea tomorrow. Gaba de garima, yao jamme ma dida, bear chinea dida. But it then e kaitea dida li, hoela. Galala ye jidea balamabal.
ဒါပေမဲ့အခုကျမတို့တိတ်ပံဒီဖြစ်စဉ်တွေကိုဒီထဲမှာဆရာဝန်တွေလည်းပါလိမ့်မယ်နော်ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ဒါမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာဒီလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း2500ကျော်တည်းကဟောထားတာဟုတ်လားမြတ်စွာဘုရားဆရာဝန်လည်းမဟုတ်ဘူးလေတပ်ဖြင့်ညွတ်ညံစွမ်းနဲ့ဒါဟောထားတာဒီအခုဆရာဝန်တွေပါတယ်ကြည့်ကြည့်လိုက်ရင်ကျမတို့ခန္ဓာကိုယ်ကလေးတရေသားလေးဖြစ်လာဖို့အစဉ်စဉ်ဒီထဲမှာအကုန်ပါသွားတယ်အခုသိပ္ပံပညာတွေထွန်းကားလာတဲ့အချိန်ရှေးတုန်းကသိပ္ပံပညာမထွန်းကားတဲ့အချိန်တော့ကမိခင်လောင်းကတန်တေတီဗီတိသွားပြီပေါ့နှစ်လလောက်နေမှအနေထားကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုဝင်တီတယ်ဆိုရုပ်ရှင်ကားထဲမှာလို့တိုးတိုးလေးအဖေလောင်းကိုပြောလိုက်ဟာငါလူဖြစ်ပြီကွာဝမ်းပါရုပ်ရှင်ထဲမှာရုပ်ရှင်ထဲမှာဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားအဲအဲ့လိုမျိုးတွေကိုတခါလေးလဲရုပ်ရှင်နေရလीတော်တော်လွမ်းမိုးတယ်เนาะတဘာမိတ်ဆွေများအဲအဲ့ဒီလိုဖြစ်လာပြီးနေပေမဲ့ယောက်ျားလေးလားမိန်းမလေးလားဆိုတာယောက်ခမဆိုတဲ့အဖိုးအဖွားတွေကတိကျင်ပေမဲ့မတိဘူးလေတိကျင်ဘာလို့လဲဆိုအဲ့ဒီမိခင်လောင်းရဲ့သွားပုံလာပုံနေပုံထိုင်ပုံကြည့်ပြီးတော့မှဟဲ့နင့်ကိုဝင်ကဒါယောက်ျားလေးကိုဝင်မှာမိန်းကလေးကိုဝင်မှာလို့ပြောတာတွေရောမရှိဘူးလားသွားတဲ့နေရာမှာပော့ပော့ပါပါသွားလာလှုပ်ရှားနေရင်အဲ့ဒါဘာကိုဝင်ဟဲ့လေးလေးလန်လန်နေနေကိုကိုအရင်နဲ့စာရင်လည်းနူးနူးညံ့ညံ့ဆိုရင်ဖြစ်လာရင်မိန်းကလေးကိုဝင်အခုခေတ်သိပ္ပံပညာထွန်းကားလာတဲ့အချိန်ကျရင် ultrasound ရိုက်လို့ရှင်သိလားလားမသိလားဘယ်နှလနေမှာ ultrasound ရိုက်လို့ရကဲပြောပါအမေတွေပါတဲ့သူတွေဘယ်ဘယ်နှလားလို့ဆိုရင် ultrasound ရိုက်ပြီးတော့သိလို့ရတယ်ဟမ်9လ6လဟုတ်ပြီနော်အဲ့လောက်ဆိုသိလို့ရပေမဲ့ ultrasound ရိုက်တိုင်းလည်းသိလို့မရဘူး तू ကဒူးလေးကိုေးပြီးတော့ဖုံးနိုင်မသိပြန်ဘူးထူးဆန်းနေနော်အဲ့တော့9လ6လလောက်မှသိလို့ရတာတော့မှအမြဲသိလို့မရပြန်ဘူးဟောဖခင်ရဲ့အစိုးမအဘိဓမ္မာအရာဆိုရင်ကြည်လိုက်ရင်ကလလရေကြည်တဲ့ရောက်ကြလေးလားမိန်းမလေးလားပါလားမပါအဘိဓမ္မာတွေတင်ထားပြီးလို့ရှိရင်ခုနလိုတချို့ကအဲ့လားချစ်လာလို့ရှိရင်ဆိုပါဆိုကြက်ဥငှဲ့ဥတွေဆိုလို့ရှိရင်လေအဲ့ဒီဥလေးမာတဲမှာကိုကအသက်ပါပြီးသားလားမပါပြီးသားပါပြီးသားတချို့ကအသက်မဝင်သေးဘူးဆိုကြောစားအဲ့ဒါလည်းပါဏာတိပါဒကံထိုက်တာပဲဟုတ်တယ်လားဒါကြောင့်ကျေးဇူးတော်ရှင်ဖောက်ဆရာတော်ဘုရားကြီးတို့ကြာရင်လေကျမတို့ဂတိတွေတောင်းတာပေါ့နော်တောင်းတာပေါ့နော်အဲ့ဒီကတိတော့ကိုလည်းမပေးနိုင်တဲ့အထက်မှာတော့ပါပါတယ်။အဲ့ဒီမှာကြက်ဥတွေပဲဥတွေကြော်မစားရ။ဘာနာတိပါဒကံထိုက်တယ်။ဟုတ်တယ်လား။ငါဘသီလကိုသေချာထိန်းဆိုရင်ဘာလို့ဆိုအဲ့ဒီအထက်မှာကြက်ဥဆိုတာလေအန္တဇလေကလလရေကြီးထဲမှာလေပါနေလားမပါနေဘူးလား။စကုဒီနေရာမှာကာယဓာတကဘာဝဓာတကဝိထုဓာတကမှာဇီဝိတာပါပြီးသား။အဲ့တော့ခုခေတ်မှာကတော့ရှိပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်။ခုခေတ်မှာတော့အဲ့ဒီကြက်တွေကိုဥအနေနဲ့အလာဟော်မုန်းဆေးတွေကျွေးပြီးတဲ့အခါမှာဥခိုင်းနေတာကြတော့သူကြတော့မယုတ်သေးစကားအဖိုးနဲ့ပေါင်းဆက်တာဘာမှမရှိဘဲနဲ့မွေးလာတာဆိုရင်တော့အဲ့ဒါကြတော့တမျိုးဖြစ်မှာပေါ့အဲ့ဒီမှာရှိမရှိကတော့ကလတ်ကိုသွားပြီးတော့စစ်မှာပဲရတော့မှာပဲဟုတ်တယ်နော်ဓမ္မမိတ်ဆွေကိုလည်းမသိဘူးဒါတွေပြောပြတာတွေထူးဆန်းတာတွေအများကြီးပဲဓမ္မမိတ်ဆွေမြေဒါဆိုရင်ဒါနားလည်သွားပြီနော်ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓရဲ့အဘိဓမ္မာအရနားလည်သွားတဲ့အခါအသက်ဆိုတာဒီဘယ်နေရာမှာရှိတယ်လဲဆိုရင်တကိုယ်လုံးမှာပြည့်နှံ့ပြီးတော့ကန့်ကြောင်ဖြစ်တဲ့ကမ္မဇယုတ်တွေကိုစောက်ရှောက်ပါလားလို့သိပြီးအခုကျမတို့ကဒီနေ့ဆံမဒေါခင်စမ်းမြင့်ကရူပသမုဋ္ဌံတဲကစိတ်ရဲ့စိတ်ကြောင်ဖြစ်တဲ့စိတ်တစားယုတ်တွေရဲ့လှုပ်ရှားပုံနဲ့အသေးစိတ်ပြန်သိမယ်ဟုတ်ပါလားအဲ့တော့85ပါးသောစိတ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာအပေါ်ကရူပသမုဋ္ဌာန်နဲ့ကြည့်ရမှာပေါ့စိတ်လို့ပြောရင်အရူပဝိဘက်၄အပေါ်ဇရာလေးနဲ့တွေ့ကြည့်ရမှာဟုတ်ပါလားအရူပဝိဘက်၄ဒွေပိစဝိညာဉ်30ယဟန္တာတို့စုတိအလုံးစုံသောပဋိသင်္ဍေကျင်းသောစိတ်85စေတသိက်52ပါးသည်ယုတ်ကိုဖြစ်စေသောစိတ်မီအဲ့ဒီစိတ်ကဖြစ်စေတာစိတ်တစားယုတ်အဲ့ဒီစိတ်တစားယုတ်တို့ဒီဘယ်ပုံလဲဆိုတော့ပိစဝောကာရ26ပုံလို့ပြောတဲ့အတွက်ကာမ7ပုံရဲ့အတိညာတ္တခြင်းနဲ့ရူပ15ပုံမှာစိတ်တစားယုတ်တို့ဒီဘယ်ချိန်ကစဖြစ်လဲပဋိသင်္ဍေနောင်ပထမဘဝင်ဤဥပက္ခစ၍ပဝုတ်တိအခါစိတ်တို့ဤဥပတ္တိဥပတ္တာအိန္ဒရိယဗဒ္ဒတန်တံမှာစိတ်တစားယုတ်အဲ့တော့ကြောင့်ဒီတရားအကြီးကပါလာပြီဒါကိုပဲပင်စဝောဘုံ၌လို့အတူရေးထားပေမဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေများကပင်စဝောကာရဆိုတာမှတ်ထားပါလေဝောကာရဆိုတာခန္ဓာခန္ဓာပင်စဆိုတာငါ
ခန္ဓာ၅ပါးရှိတဲ့ဘုံဆိုရုပ်ခန္ဓာတစ်ပါးနာမ်ခန္ဓာ၄ပါးခန္ဓာ၅ပါးရှိတဲ့ပစ္စဝကာရဘုံလို့ပြောရင်26ဘုံလို့သိရမယ်အဲ့ဒီမှာတဲ့85ပါးသောစိတ်တို့ရနေပြီးတော့ဆောင်ရွက်မဲ့စိတ်တစားရုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆောင်ရွက်မဲ့ကိစ္စကိုဇနကသင်္ကဟာတဲ့ဟုတ်ပါလားရှင်အဲ့ဒါလေးကိုဆမ်မဒေါခင်စမ်းမြင့်ဒီနေ့စတင်ပြီးတင်တဲ့အခါမှာစိတ်တစားရုပ်တွေရဲ့ပုံစံကိုကြည့်အပေါ်ဇရာလေးကိုကြည့်စိတ်တစားရုပ်တက်တက်တွေ့လားစိတ်တစားရုပ်တက်တက်ဆိုစိတ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့စိတ်တစားရုပ်တက်တက်ဆိုတခါတလေဓမ္မမိတ်ဆွေများစိတ်ထဲမှာလေကြောက်တဲ့စိတ်ကလေးဝင်လာတာနဲ့မျက်နှာမှာအသားရည်တွေသွေးဆုပ်သွားတယ်လို့ဖြူသွားတာတွေကြက်သိန်းတွေဖြန်းကနေဖြစ်သွားတာတွေရှက်လိုက်တဲ့အခါမှာမျက်နှာတွေရဲကနေဖြစ်သွားအဲ့ဒါစိတ်တစားရုပ်တွေပဲအဲ့လိုမျိုးစိတ်တစားရုပ်တက်တက်ဖြစ်စေတာလည်းရှိတယ်တဲ့နောက်တစ်ခုကိုကြည့်ဣရိယာပုတ်တွေ့လားဣရိယာပုတ်ဆိုတဲ့သကလုံးဒီသကလုံးလေးကျမဒါလေးကိုရေးပြမယ်ဒါဒီအခရာဣဟုတ်ပါလားဣရိယာပဋ္ဌာနေလားဣရိယာပဋ္ဌာဆိုတာအမှုအရာသွားရက်ထိုင်လျောင်းအမှုအရာအပြုအမူတွေဣရိယာပဋ္ဌာ၄ပါးเนาะဣရိယာပဋ္ဌာ၄ပါးဆိုတာသွားတယ်ရက်တယ်ထိုင်တယ်လျောင်းတယ်အဲ့ဒါစိတ်တစားရုပ်တည်တဲ့အဲ့တော့ဣရိယာပဋ္ဌာဆိုတဲ့သကလုံးကနေပြီးတော့ကျမတို့ကပါဠိကိုမြန်မာမှုပြုလိုက်တော့အဲ့ဒီမှာပလေးကိုတချောင်းငင်ထဲလိုက်တယ်ပြီးရင်အသက်တင်လိုက်တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဣရိယာပုတ်ဣရိယာပုတ်ကိုရေးရင်ဘာနဲ့ပုတ်ရလဲထဆင်နူးနဲ့ပဋ္ဌလာထားလို့ပုတ်ချင်တာနဲ့သွားပုတ်လို့မရောဣရိယာပဋ္ဌသွားရက်ထိုင်လျောင်းအပြုအမူတွေကိုဣရိယာပဋ္ဌဣရိယာပဋ္ဌကိုပဲကျမတို့ကအတူပြောကြတဲ့အခါကြရင်ဟလာကြပြားလေးပါးလေးဆက်တဲ့အခါကြရင်ยาปฏะလို့လဲသုံးတယ်တွေ့လားဒါလေးကိုပဲဖျားဆိုยาปฏะအဲ့ဒါကိုပဲတချို့နေရာကြလို့ရှိရင်ဒီနေရာလေးကိုပဲဖြတ်ပြီးတော့လုံးကြီးတွေတချောင်းကြီးတင်ပြီးတော့ยาပိုက်လို့လဲသုံးတယ်ยาပိုက်ညာလေးခတ်သိမ့်ပြေကိုချမ်းမြေ့လေးချမ်းမြေ့လေးအောင်เนาะยาပိုက်မလေးခတ်သိမ့်ပြေကိုမဖြစ်လေအောင်ချမ်းမြေ့အောင်ဟုသုံးဆောင်မိဝဲပါတဲ့ဣတိစာဘွယ်အမေမေကိုမြူးရဲမှန်ချွာလပရေစင်းပြေပြိုးခြင်းကမသုံးပါဘူးလေးပြာတက်ဆောင်ဤကိုကောင်းမှုရှေးအောင်တီလျက်အသက်မြတ်တမဘောပညာဖရာသာသနာကျင့်နေပြကိုအဲ့ဒီຢາပိုက်များလေဆိုဆိုကြတယ်လေကျမတို့ရိတ်တာဝေစွန်းစားတော့မယ်ဆိုစင်ញင်ရတယ်အဲ့ဒီຢາပိုက်များလေဆိုဘာမှမသိဘာတွေပိုက်သွားတာလဲမသိဆိုຢາပိုက်ဆိုတာသွားတယ်ຢາပိုက်များလေခတ်သိမ့်ပြစ်ကိုဆိုသွားတဲ့နေရာမှာလဲမစင်းရဲအောင်မတည့်ရတဲ့နေရာမှာလဲမစင်းလျဲအောင်ထိုင်တဲ့နေရာလျောင်းတဲ့နေရာမှာလဲမစင်းရဲအောင်ຢາပိုက်များလေခတ်သိမ့်ပြစ်ခုကျမတို့ကောင်းကောင်းမတ်မတ်ထိုင်နိုင်တာအာဟာရတွေစားထားလို့လေအာဟာရလေကပလီကာရာဟာရဣဇ္ဇဒဗိဒအာဟာရနှစ်ပါးအချင်းချင်းထီတို့ရောက်ရရောနှောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်အာဟာရစားရုပ်တွေဖြစ်နေလားမဖြစ်နေဘူးအဲဒါကြောင့်အဲ့ဒါဒီຢາပိုက်များလေဒါကိုသူကထောက်ပံ့ထားတယ်အစားအသောက်ကထောက်ပံ့ထားတယ်ဒါပေမဲ့သွားတဲ့အမူအရာထိုင်တဲ့အမူအရာလျှောင်းတဲ့အမူအရာတွေမှာမမတ်ထိုင်နိုင်အောင်သွားနိုင်အောင်လျှောင်းနိုင်အောင်လုပ်တာကတော့အာဟာရထောက်ပံ့မင်းမဲ့သွားတဲ့အမူအရာရုပ်ကြီးထိုင်တဲ့အမူအရာယုတ်ကြီးမတည့်ရတဲ့အမူအရာယုတ်ကြီးအိပ်တဲ့အမူအရာယုတ်ကြီးကတော့စိတ်ကြောင့်ဖြစ်တာဟုတ်လားစိတ်ကြောင့်ထိုင်နေတာစိတ်ရှိလို့ထိုင်နေတာလေဟုတ်လားတေချာရဲ့လားအေးဟုတ်တယ်လို့စိတ်မရှိတဲ့အသေးကောင်ကြီးကမထိုင်နိုင်တော့ဘူးဒါပေမဲ့စိတ်မရှိတော့တဲ့အသေးကောင်ကြီးကအိပ်တော့အိပ်နိုင်တာပဲနော်မထသောအိပ်ချင်းနဲ့ချမ်းသာစွာအိပ်နေအဲ့ဒါကြတော့ तू ကဒီလျောင်းရဲ့အနေထားမဟုတ်လို့သားနားလည်ပြီနော် तू ကလျောင်းတော့လျောင်းနဲ့အိပ်သေးလားမအိတ်တော့ခုဒီနေရာမှာကဣရိယာပုတ်၄ပါးကိုထောက်ပံ့ခိုင်ခန့်စေတဲ့စိတ်အကြောင်းလည်းသင်ရမယ်။ဒါဆိုဣရိယာပုတ်၄ပါးဆိုတဲ့သွားရထိုင်လျောက်အမှုရာသည်ဘာရုပ်လဲစိတ်တစားယုသဘောပေါက်တယ်နော်။နောက်တစ်ခါသွားရင်ကာယဝိညာဉ်ဝစီဝိညာဉ်ထိုင်နေတဲ့အမှုရာခုဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ထိုင်နေတယ်ဆိုရင်ကျမကထိုင်နေတဲ့စိတ်ကြောင့်ကိုထိုင်နေတာလေ။မတည့်ရပြီးသင်မယ်ဆိုရင်မတည့်ရတဲ့အမှုရာအဲ့ဒါပါလေကာယဝိညာဉ်ကိုလက်တွေဟန်နေပါနေတယ်ကာယဝိညာဉ်ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ခေါင်းတွေညှိနေတယ်ကာယဝိညာဉ်သဘောပေါက်တယ်
ဤပြနေတယ်ကာယဝိညာဉ်ကာယဝိညာဉ်မို့ရည်တဲ့အမှုရာဟုတ်တယ်နော်ရည်တာအမှုရာတော့ကာယဝိညာဉ်ဟုတ်ပြီနော်ရည်တဲ့အတန်တွေဘာတွေထွက်လာမှာဒါတသက်သွားလိမ့်မယ်နားလည်ပြီနော်ခဲ့ထားဆိုနောက်တစ်ခါလာမာကဝစီဝိညာဉ်အခုစကားတွေထောက်လျှောက်ပြောတယ်ဝစီဝိညာဉ်ကာယဝိညာဉ်ဝစီဝိညာဉ်ဘောင်းဝိညာဉ်ယုံနှစ်ပါးသည်စိတ်ကြောင့်စိတ်တစားဧကံလို့ကြက်ခဲ့ဘူးတယ်ဒါလည်းစိတ်တစားယုံပဲနောက်တစ်ခါကြည့်လိုက်ရင်ပြုံးရည်တာတွေတွေ့လာပြုံးရည်တယ်ပြုံးတာရှိတယ်ရည်တာရှိတယ်အဲ့ဒီမှာပြုံးရည်မှုကိုဖြစ်စေတာဒီလဲစိတ်ကြောင့်ပါပဲတဲ့ဘယ်စိတ်တွေဒီပြုံးကြကလေးပုထုဇဉ်ပြုံးသောတာပန်တဂရကအနာဂံဆိုတဲ့သစ္ခာပြုံးဖရာယဟန္တာတွေရဲ့အပြုံးကိုဖြစ်စေတဲ့စိတ်ကိုသင်ရမယ်တခါဆက်ကြည့်ငိုကျဲဆိုတာလဲစိတ်တစားယုတ်ပါပဲစာမေးဝါလဲကွာနီးလာပြန်ပြီစိတ်ညစ်ပါတယ်ညီးတွားတယ်စာရီကလည်းမကြက်ရအောင်အဲ့ဒါလဲစိတ်တစားယုတ်ပဲညီးတွားတာလဲစိတ်တစားယုတ်အဲ့ဒီအကြောင်းကြီးကိုသင်တဲ့အခါမှာတဲ့ကျမတို့ကကြော်သင်ခဲ့ရတာကဓမ္မမေရှင်တို့တချို့စိတ်တွေအကြောင်းမသင်ရသေးလို့ဟုတ်ပါလားစိတ်89 121တော့သင်ပေမဲ့နာမည်လေးတွေပြောင်းနေတာရှိအဲ့ဒါကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်စိတ်တစားယုတ်တသက်ကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့စိတ်တွေကိုကြည့်တဲ့အခါမနောဓာတ်3မနောဓာတ်3ဆိုအခုသိပြီလားစိတ်89ပါဝယ်မနောဓာတ်3ခုသည်ပင်စဒွါရဝစ္စံတိသံပရိစံအဲ့ဒီမနောဓာတ်3ပင်စဒွါရမှာသကုသောတာဂါနစီဝါကာယဆိုတဲ့ပင်စဒွါရမှာထင်လာတဲ့အာယုံကိုဘာလဲလို့စင်ကျင်တဲ့ပင်စဒွါရဝစ္စံစိတ်သူကစင်ကျင်ယုံမျှလေးသံပရိစံဒွေဆိုတဲ့အတွက်အိဋ္ဌာယုံအနိဋ္ဌာယုံတွေကိုလက်ခံတဲ့သဘောလေးစိတ်သံပရိစံပင်စဒရဝဇန်စိတ်သည်အာဝဇန်ကိစ္စတက်ဤဟုတ်လားဒီနေ့အဲ့ဒီအကြောင်းကိုမရောက်သေးလို့ကျမကခြံရင်းခဲ့ရတာသံပရိစံတွေသည်သံပရိစံကိစ္စတက်အဲ့ဒီလိုစင်ခြင်းယုံမြလက်ခံယုံမြဖြစ်တဲ့မနောဓာတ်သုံးနောက်တစ်ခါဆက်ကြည့်တဒါယုံ71တဲ့အရင်တော့ဒဒါယုံ71ဆိုတာဘာမှမသိဘူးအခုဆိုဒီနေ့တက်လိုက်ပြီဒဒါယုံ71ဆိုတာတန်တီရဏ3နဲ့မဟာဝိဘေရှိပေါင်းလိုက်ရင်71ပါဒဒါယုံဆိုတာဇောယူပြီးတဲ့အာယုံကိုထက်မှန်ခံစားရသည်ဒဒါယုံတခါရူပဗျမာကြီးတို့ရဲ့ပဋိသင်္ဍေဘဝင်သုတိကိစ္စတက်တဲ့ရူပဝိဘေ5ဟုတ်ရဲ့လားမနောဓာတ်3တဒါယုံ71ရူပဝိဘေ5ဘာ19ပါးသောစိတ်တို့သည်စိတ်တစားယုတ်တသက်ကိုသာဖြစ်စေစိတ်တစားယုတ်တသက်ဆိုစိတ်တစားယုတ်တသက်ကလေးပဲအမှုအရာဘာများမှမပါဘူးခုနပြောတဲ့ကြက်သိမ်းထားတာမျိုးဘာမျိုးဖြင်းကနေဖြန်းကနေဖြစ်တာမျိုးလောက်ပဲရှိတယ်အမှုအရာတိတိတာတာကြီးဘာဖြစ်သွားတယ်လဲဆိုတာသူ့ရဲ့စိတ်တစားယုတ်ကမသိလွယ်ဘူးနားလည်ပြီနော်နောက်တစ်စစ်သွားရင်အဘိညာဉ်ကျင်တော်ဆိုတော့အဘိညာဉ်ကိစ္စတည်းကကျမတို့ကမသိရသေးဘူးဓမ္မမိတ်ဆွေတို့စိတ်ပိုင်းဇယားကြီးကိုနည်းနည်းလှန်လိုက်ပါလားစိတ်ပိုင်းဇယားကြီးစိတ်ပိုင်းဇယားကြီးမှာပထမဆင့်တမားကိုပဲပြောချင်တာလေစိတ်ပိုင်းဇယားကြီးမှာရူပကုသို့၅ပါးတွေ့လားရှင်ရူပကုသို့၅ပါးမှာရူပပြေစမဇန်လေးနာမှာဘိန်တပိန်ရူပကရိယာ၅ပါးမှာပြေစမဆန်နာမှာဘိန်တပိန်အဲ့ဒါကိုကုသိုလ်အဘိညာဉ်နဲ့ကရိယာအဘိညာဉ်လို့သုံးတယ်ရူပပြေစမဆန်အထိရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်တဲ့စိတ်ရဲ့စွမ်းရည်ဒုအနေနဲ့စိတ်စွမ်းရည်ဒုနဲ့အနေနဲ့အလွန်အထူးအထူးသိတတ်တဲ့အဘိညာဉ်တွေလှုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ကမ္မထမ်းပိုင်းတတရားစဉ်သင်တဲ့သူဆိုရင်လောကီအဘိညာဉ်9ပါးသင်ထားတယ်လေဒိဗ္ဗစကုအဘိညာဉ်ဒိဗ္ဗသောတာအဘိညာဉ်အဋ္ဌိဝိဒါဆိုဒိဗ္ဗစကုဆိုနတ်နတ်မျက်မျက်စီကဲ့သို့ဒိဗ္ဗသောတာနတ်နာကဲ့သို့အဋ္ဌိဝိဒါဆိုခန္ဓာကိုယ်ရာပေါင်းများစွာဖွဲမလားကောင်းငင်ကိုပြန်မလားမြေကိုရှိုးမလားရေပေါ်လန်းရှောင်မလားစသည်ဖြင့်နော်နောက်တခါစေတောပရိယသူတစ်ပါးရဲ့စိတ်ကိုစသည်ဖြင့်တော်ပြီအဲ့ဒီအဘိညာဉ်နေကိစ္စတက်တာကိုဖယ်လိုက်ပါတဲ့ဆိုတော့ရူပပြေစမဇန်စိတ်သည်အဘိညာဉ်ကိစ္စတက်ခိုက်အဘိညာဉ်အဘိညာဉ်ကိစ္စမတတ်ရင်ပြင်စမစံရူပကရိယာသည်အဘိညာဉ်ကိစ္စတတ်ရင်အဘိညာဉ်ရူပအဘိညာဉ်ကိစ္စမတတ်ရင်ပြင်စမစံရိုးရိုးဆိုအဘိညာဉ်ကိစ္စတတ်တာမဟုတ်သေးဘူးတဲ့ပြောချင်တော့ဒါကြောင့်ဇေယျာမကြီးအဘိညာဉ်ကျင်တော်ဟုတ်လားဗားတဲ့လေအပနာဇော26တဲ့ဒီနေ့တင်လိုက်တဲ့ဇော55ဟုတ်လားဇော55မှာအကုသိုလ်က12ဟေတိတုပ္ပကတိမဟာကုသိုလ်ကရိယာ16မဲဂုတ်ကုသိုလ်ကရိယာ18လောကုတ္တရာ8ဆိုဇော55ဇော55ထဲမှာကာမစိတ်ထဲပါရင်ကာမဇော
Kama sejde bala, kama zosui, kama zodi, agudua seni, hetito baga di seto, mahagudu keria de se chauso, ne se kosi. Hola, zo ngase ngarega, ne se go, no lai lusi, ne se chau, ara abanazo, abanazo, abanazi tema pura, abanazi chauso konu jetari, hola. Abanazi chauso konsua, mego se ne se konye, logo de la seje lis. Mehego tega, so gaysa de daddy, mego gudu, karia, de seshi, webe mabaude, mego webe gosura, ruba webe ngane, aruba webe lisura, ruba bjema, aruba bjema, ruye, bedi dani, buen sudi, pelite, mehego gudu go, ruba gudunga, aruba gudu li, mehego karia go, ruba karia nga, aruba karia, tru so gaysa de, era mehego so, sanso, be logo de la soga, messe ne pose. Erasi zodi, abanazo nesecha. Dajan, abanazo nesecha rubiotari etega. Ruba gudu ngane, ruba garia ngama bani ula. Ruba gudu ngare mao, bensemesama bata ula. Ruba garia ngamao, bensemesama baula. Eradudi, abeni gaysa, madade, yo yo, a chain rubiogen. Dajan, abeni jindo. Abanazo nesecha so, abanazo nesecha tema. Sanzo yo ma baula. Mezoyo mabaula, pozoyo mabaula, sozura, a shay home, yimyene pita, zolo domi. That a mezo pozo sanzoro, dire, bago pisi lesu, say the zayogule, pisi nine day, iriabo, leva gule, tauban kangansi, iriabo, leva, tauban kangansi dadi, sanzoria le tauban, that young, sanwinsani jari. Indian nangama saduidi, she jari. ဇံဝင်စားနေတဲ့အခါမှာသူတို့ဘယ်လောက်တောင်ကြောင်ထိုင်နေပြီလဲဆိုရင်တခါလေသူတို့ရဲ့တင်မလင်ငွေကြားထဲမှာအပင်နေပေါက်နေတာလည်းရှိတယ်ဟုတ်တယ်လားအဲ့ဒီမှာအဲ့ဒီလိုအကြာကြီးထိုင်နိုင်အောင်ဘာထောက်ပံ့ထားလဲဇံကထောက်ဒါဝဲတချို့ကဇံဝင်စားမမတဲ့ထွက်ရပေါက်တယ်ဘာညာပြောကြမှာပေါ့နော်ဒါတွေဇံစိုးတွေရထောက်ပံ့တာကျမတို့ရဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မြတ်စွာဘုရားဘောဓိပင်နဲ့ရွှေပလင်ချိန်
破所噶头板台，好吧啦。朱利亚达达哈，耶德纳格拉，朱利亚达达哈，圣格玛达达哈呢？玻璃杯呢？水不灵是嘛？那得拍生他的，人年多嘛？可能也老老，人年抓你的，多钱一日呀？不过头板台，哎啦，啥那的嘛办？啥那的嘛办？好比喏，比玻璃杯呢？水不灵是要慢慢多面试呢，慢慢也比可能也老老。几年来呢？哎啦，阿弥没达得扎，哎，可能也隆隆的，他啥那怎么办？多宝的呢？哎啦，表姐那个啥那怎么办的？说的三少的，普拉怎么办？说的普少的，哎，厉害了的，阿不那少了的，一日也不离巴隆古，头板看看呢。现在这可能也隆隆没得也不说，在那不隆隆也罢了呢，可能也隆隆开内部。好的啦，阿里路没有地呢呀，没的，哪里那些？给哪个建议？门罗罗啊，我想的，干嘛说那些个？姑娘啊，今个的啊，百年追，把都是那八多谁做的？第谁的呀？谁的啥有偏谁了？谁的啥有个爸妈呗？谁的有？对了，有路表演他谁的啥有？并伊利亚布的。加亚维尼，我是维尼古皮斯的说，伽马说那是古张彪马波，伽马说那是古说的妈咪水面，阿古杜加十年，黑地都白地，马哈古杜格里亚的是超低，谁的啥有古来皮斯的？好了，毕竟加亚维尼，伊利亚布雷巴来操办看看呢，加亚维尼，我是维尼古，阿不拿索隆啊，谁的啥有给伊利亚布雷巴呀？那苦为巴。干嘛做家咯？谁的啥有给？给利亚布给，加亚维尼给，古吉马鲁三点的嘞，怕谁嘞？马古都谁？马古都这些把的少给啥得的哩？好的啦，阿古都这些年还低头不的，马古都给利亚这些抄的少给啥把少嘞？干嘛说？古马古都说呢？他妈没睡眠，生的哪一度嘞呀？这钱这钱，这哪一块？这哪一块？太没牛了。哦，阿拉的巴头板他嘞，马哈古都伽玛说话头板嘞，好拉些。怎么路人龙啊？怎么人龙啊？说怎么沙田的鱼没得一片没得呢？哎，这青龙没得一条奶昂嘞，巴头板嘞。
Mahagudu so a tauban. How we not the bobaldeno. They are very many de chim, Ari Mahagudu so neve, the chosui, Togusia of Yaru Yedasu, Iria Pogu, a jayne de Yamada, Shidemana, Tainle, a jay mede, Matayanle, a jay mede, Liang Mayle, a jay, the choso, Konanai, Hala, the choso in Konaye, Sadipi, Ido, Iria Bo, a jayne de Yamane only, Mahagudu so rao, taubanam, Shibula. Tavela, Magudu Zor in Dilumopure, Agudu Zoletita, Magudu Zoa, Jamaro Tiny be met, Hosan Wizare, Abanazoa, Taina, Nyanide. Could Jamaro Mahagudu Zoa, Kaya Winyadi or Wazi Winyadi or Palamabar? That's why Magudu Zodi, Say Desire Gule Pisi, Nine, Iria Bogule, Tauba Nine, Kaya Winya Wazi, Agudu Say Desenid. Angudo say the Senego, the Yokoin, Loba Muga Shipa, Dodo Muga Nepa, Momuga Nep, Angudo saw the Senegal, say the Zayogule, Pisi Nine, Iria Bogule, Tauban Nine, Gaia Winya was the Winya, so for example, Lobazo, Lobazo, Gupiobiamis, or Lobazo, the Loba Muse Shipa, the Les Ocasa, Lobazone, the Cadillac, Maru, a yen video reporters, or Nya Lombau video, Matiula, Matina Mula, Banetile. So, video is not a good thing. It's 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 not a good thing. He told you in a table, yap, yap, dama, so need. I'll have to listen when Zani, I believe. Hola, not the la, ye, coffee, la, de la, mogla, sala, shushu, bow, da, or carpo, kindu, mea, what is the chain of biara, and any chain, male, iria, bogu, bata, but, lovers, or, hobino, daughters, or, iri, adi, good night, your lovers, or, ma, kaya, winya, was he winya, di, mabaula, basadi, le, bari, banyari, le, she, hey, now the car, daughters, also, ye, le, a male, I need a mosu, de ya. Tangkang nak gu lain ni le, cima caya hujan bi lain ni le cima. Tuh di tua je iria bodi yo. Tak ada lezia bi sana. Tuh dia gu lojam esol le. Mada ya bi tu cai. Cao miang sana lari om sila. Nampak aku tu so terseni. Nale wino, maha aku tu so si. Paya ya han najaro. Hati coba maha keria si. Paulai kama so nasi koye kunaga abenye. Abenius are the go to it, yes, in Yadi Kajan lay. Iria Bogu, Taubantan, yes, of Yashin Gurumia, the go being in Yare Chima. Towering that nephew, a beat him at the Yahoo, Piafi, Kunawa, Jogan Nima. Yabe Changani, Milian, Bebe Changani, Yilian people, Mada Yabir, the go Yadi Hari, Yani de Chima. Abenius Oga Taubantara or Mashiula. Edo. Paturu cha cha pa la le so I say they are Manorara wasan li pa mani ula Manorara wasan di Manorara wasan di Papa ni le Kama zo ne se ku Abhe nyin dri Pong do se ne ba do se do di Say de za yoke Iriya bo ke Kaya we nye wasi Manorara wasan a Tong lo lo nai ni Pinsa rara wasan Be lo lo do ale Ho apa somaji? Pensa rara wazansa menodet tone mapaniula. Pensa rara wazanga say desayo tete pepinine. Menorara wazanga a low tone low low doire. Trida. Meaning, I'll go send I domi. Pionye rari tineka, pionye rasurare. Dominata jump piona vare. Agudu a yama pionye, lover mu dominata ne pione, lover mu say gap in a bar. Dominata. Tamaru. Budu zini agudu yama pionyin loba mu domenata li. Ari loba mu domenata li sa te yu kwe loba mu se shi ba ma. A piu long li li lo ma. A piu long li li lo ma. Batama na lo ma day dan. Judiya na lo ma day wi. Ho ye la. Tatao jamaru budu zini ya loba mu ma day ti wu ma ma be ya di ro. Pionye a piu ma. A piu si ma ma di ve ne le pion ja li. Takkanlah biu ini dalam biru mata, no perai outdoor. Ngah abis si mana, perai outdoor yang dulu dalam ni le biu nama siula. Abis si mana sebab biu nama so, lupa mu, jadi kita awal biu. Abis masih ban, si mana mesti ban eh, biu ni lah so. Tapi yang takkanlah ni yang cuma rupu tu seni, belau sulle so. Jisya macam tu le, jisya aku yang cipiro cuma rupu hani lah dia om siula. Eh, lupa mu,
Deity gata tambione le pione, lobamu, deity gata webione le pione. Tommy said, what they chora velu biolu, pion tradwai. Lobamu rene a pion bo. Sari yai, pioni la jai. Maha kudo, domina dane, pioma bo, hola. Hoya lie. Danari, ludanari, you be pion suinidari, she me so in le, ma tasu kudo, a yama pioni, maha kudo, domina dali. Agudu yama pyongyi. Loba mu dominata li. Maha kudu dominata li. Ba shibba do seito pi. Putu zi po guru pyongyi cha. Dota man pi dwa bin su. Deity pyong dwa bin su liya. Deity se de deity. Deity gata dambyo se liba ne shene su liya. Dominata li ka. Deity pyong dwa bin. Deity gata dambyo mshiro su yin. Putu zi ni le agudu ma peya di le. The chuwe, Jenny did it, the chute away by Payadiro. Agudu, a yabiona, she da bore it. Buddhism about Dorabe. Not Dorabe and the Garaga and Naka. The carbogo ruja ye. Dinayama, Barnet, Biome, so ye. Loba moo, Tati get out, way bayo, Dominata, ne, Maha, Gudu, Dominata, le, ba, chow bado, say do, pi, the carbogo rubio, the cars are jinze. Jinze, Dika, Papi on Jinze, Jahanda, Pi on Jinze, Dika, Ludom. Hobino, Jahanda, Pippi, Duare, Dua, Jinze, Machine, Adika, Paya Yahana, Rujaro, Agudu, Bione, Mabiomu, Gudu, Bione, Machido, Bu, Yahana, Jaro, Garia, Abionsuro, Hedi, Doba, Di, Maha, Garia, Dominata, Li, Ba, Nabado, Say, Dopi. Paya Yahanda to Pyong Ye Jai Yareno. B. Moja ni duare swale. Draw the moose say babe. Draw the moose say ne papi. Moja ni duaja. You know, I'm going to draw that mamma. The shoes here won't mind jama. Draw that in a good mo ye. More yo di. Draw that out to those say desire. Sorry, I'll let me tell you. No, don't call, Bobby. Some way I love you and me. How did I? Any loan ye? Pass, say, chinny. Eh, I say, desire you. Menina or no? Oh, we know. That's why. Dog, dog, the moose say, Nepapi, Moja, Ni, Dwaja, E. Yaw, we know. I'll see Unasa Pian Lama, Bob. Babies are waiting, they say. Aruba, we belly. Yahanda do sudi, a lozo nobody. Arima, Yahanda do sudi, a lozo nobody than the Aboma canamate. Canamate, Drejan, she said, Gorega, Aruba, we belly, ne, Drede say, Saliva no like, Quanasanga, a cojaro, Matidari, Biotine, a dre, Aruba, we belly, Drebins are winning, they say, Sali, a bean, Yahanda do sudi, canante like the dip. Alonso nobody than you did tell like or set out balu so like be me. Eri Yahana Rosudi say ne, Alonso nobody than him, but it did the Duro yet. Din chat the yo dija mahovu. No, the auntera. Ba, set out bado say do the ba go mia, mapi say do say ba yoza, say desire go, mapi say, say do say, say desire yo de, mapi say da zo da the lemma people. Hello, Nanda the Lemma Pule. Yo the Lemma Pule, say this are you, the Pokia Shabio, say this are you, the Lemma Pule. Nanda the Lemma Pule, the Lab Yonid, say this are you, the Lemma Pule. Iria Bogo Lemma Pule, Wayne Go Lemma Pule, Pionera Lemma Pule, Mora Nidra Lemma Pule, Bagonia. Now, let me know. You're the woman people, so Nanda the Lemma Pule. As a gomi mala, so now a bama, who now so I say, I eat a cool edge and nori. You bang go no me. Menine, me and Basset, oh, hold it. As a young leave it, no.